Tene e radio fiel. Bos di Boneiru, pa grandi chikitu, e radio ki semper ta bon. Bon tardi, bon tardi radio escuchanan di Bos di Boneiru. Awe nos ta djamars dia 4 di februari kaba. E e, ora ketu dianan ta bai masha lihe mes. Den 2025 aki, manera koke mundu ke a kuminsá drai riba un speed un tiki mas haltu para ketu. Nos ta den nos programa di deporte manera semper bosnan a kustumá kuné di djaluna pa djabièrnè kaminda nos ta trese bo informashonnan di deporte den un forma úniko, un forma manera nos mes, e parti di seriedat kombiná ku e parti kómiko òf mihó bisa e parti di trese un tiki ambiente, un tiki sous den e. E informashonnan ku nos ta kompartí ku bosnan. Awe nos ta nos tabata tin pendiente invitado awe. Nos kier a bai kombersá ku nan, pero na último momento e no a tuma lugá, pero nos probablemente nos kolega Ryan si lo bai yega pa ta huntu ku nos, lo huntu nos lo hasi e programa relashoná ku e partinan di deporte. Práktikamente mi tin ku trese dilanti si nos ta mester tabata tin hendenan di parti di Copa Lito, pero debí na e situashonnan ku ta andando e dianan aki nos a opta pa wanta un ratu ku e parti ei pa laga tur kos tur hende su kabes fria, tur hende su kabes kalma ora ku tur kos ta bou di kòntròl anto ku tur kos ta kana nèchi. Manera nos tur ta deseá, anterior nos ta trese e hendenan di Copalito tambe, nos ta bai kòmbersá ku nan over di henter nan, laga nos bisa, henter evento rondó di Copalito. Entretanto si nos ta wara Boris yega den studio pa nos por. Trese parti si ku den fin di siman tabata tin e apertura si di e parti di Copa Lito ku a ranka sali na vèlt di Elion Flores kaminda tabata tin henter e defilenan ku a tuma lugá, e presentashonnan ku tabata ta tin tur eseinan den Copa Lito ku a ranka sali. Ate Boris a yega mesora Boris a bai riba pantaya esunnan ku ta sigui nos riba nos plataformanan Por mira e potretnan ku nos ta presentá, kaminda bo ta mira e hóbennan nèchi uniformá, nos ta mira Lito tambe den e leon Lito den background huntu ku e muchanan, kaminda tabata tin un apertura e organisadornan tur ku tabata ta tei na vèlt di e Leon Flores, ku por sierto nos tin ku bisa ku e tereno di bala òf rondó dje tereno di bala tin algun aktividatnan ta kuminsá ku a tuma lugá. E ponementu di klenku el ta birando un presiosidat masha bunita mes kon nan ta poniendo e rònt di e kancha di futbòl den un estado bastante, laga nos bisa, laga nos usa e palabra den bon kondishon. Pa asina ku ora ku tin aktividatnan tantu outonan ku ta yega nan por para bunita, nan a yena e tereno ku greis, nan a pone klenku, awor ki bo no pasa ku outo kaminda tin e klenkunan, bo tin solamente nan mester drecha e parti di parkermentu di outo si paso te ainda nos tin hendenan ku ta yega drenta, por ta mi mes ta un di nan ta yega drenta kaminda mi mira un espasio abri ta yega yega bo ta outo para sin tene kuenta ku mi próhimo por yega den banda e mester por sali of e mester por tambe por yega para nechi neches aya na e veld di Elion Flores. Tremendo trabou ta wordo haci rondó di e e cancha di futbol cu ta birando un preciosidad caminda nos sa cu e Uruguay Titans ta haciendo uso dje tereno ey e dos ekiponan ekipo di Vitesse bo tin Champs tambe ta e e tres ekiponan ku práktikamente ta nan ta hasi uso di e tereno mas tantu ku tur otro ekipo. Ami ta bisa ora mi mira nan a pone container, bañonan rondó dje tereno, tur e partinan ei. Mi ta bisa mester por yega un manera ku gobièrnu di Boneiru huntu ku FFB Indebon por yega na un areglo, un akuerdo. Ku e ekiponan ku ta hasi uso dje terenonan aki sea, nos a bin tende dje palabra, nos a bin tende dje palabra hopi aña, fe tempu di nos amigu defuntu Wòti ta papia, e ta ta kier hasié ku La Sonrisa Ballpark por ehèmpel, un zorgcontract pa nan yuda ke men, un zorgcontract pa yuda no, un zorgcontract ku ta pone e responsabilidat serka e ekiponan pa nan atendé sierto kosnan na e tereno di bala. Ey, mi no sa cua di ekiponan lo por hañele, pero mester tin un manera si pa por yega na un un tipo di maneho ku tur ekiponan pasobra mi ta mira ku apesar di tur esfuersonan ku ta wòrdu hasi na e terenonan di bala e malechornan no por keda for nan tambe ta traha mahos na e tereno di bala. Mientras tanto nos tin nos amigu Ryan Marta ku a yega den studio. Ryan, Mister Silvani kore den kampaña, nos sa ke ta den kampaña, wak su bril, wak su kara, wak e barba, wak e kabesnan, bo ta kere ku ta minister di Minfin. Ryan Marta Silvani ta den studio. Ryan kon ta bai? Esei ta e parti di Joe Gomez sa. Amo ta mira ku e kos ta pret, pero ok, un bon tardi. No, ami si hasi el e pret. Un bon tardi, un bon tardi na nos radio oyentenan esnan ku ta sigui nos via tur e plataformanan ku nos ta ei presente. Renny, great, great pa skucha bo papia tambe, lokual ku mi por bisa si, komo Di esnan. papia, mi a papia di over di un asuntu di zorgcontract, maneho dje terenonan. Exacto, pero mi tin ku bisa si ku di parti di Indebon awor ki kaba tin limpiesa ta tuma lugar tur lugar, tur siman, di bañonan, kleedkamers, nan mes ta tene lugar limpi, manera si bo a mira awor ki tambe nan a kaba di pasa rosa, anto esakinan ta hacié regularmente. Ke men, no sa yegi papia esaki den pasado, pero di a, laga mi bisa asina aki, for di ami por bisa ku Elion Flores, Mi ta sumamente contento tambe di e manera cu e ta tuma lugar, pasobra e ta sosode. Bo ta mira tambe cu tur siman nos ta yega, ey, nan habri e kleedkamer, nan haci nan limpi, nan a tene nan mes ta pasa habri tur e wcnan tambe, cera nan bek, kimen su wcnan publico cu tin eynan cu no ta pertenece na e kleedkamer. Kimen esaki mi no ta mira awor aki, mientras tanto cu Indebon ta haciendo Un tremendo trabou di kon e mester bai seka un zorggedrag seka ekiponan. Ke men esei mi no ta mira anto e parti di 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 parkeer na El Yon mi ta kere ora bo wak tambe kon e ekiponan ATC ku ekiponan di ku ta eigenlijk pertenese na Rudy Boezem ku ta no ku ta eigenlijk Estrellas ku Young Boys ta atende ku nan tereno nan tambe tin mesun mesun grandura di tereno pero nan si ta sera e porta di kual tur outo mester para pafó. Antombra, einan bo ta haña tambe ku ta krea un environment hopi mas safe. Mi ta kere Na Elion Flores tambe pronto si e. tambe eigenlijk si nan rosa e parti dilanti ei. E parti dilanti, parti sui de kaminda, e plenchi ku tin. Ora ei bo por hasi meskos ku eigenlijk ATC ta hasi, anto bo por hasi meskos tambe ku nan ta hasi. Vooral na Rudy Boezem ta e promé eigenlijk a kuminsá ku esei kaminda nan ta bisa bo sa kiko, pasobra hendenan ta bin parke paden, despues nan a bisa no, pasobra tin biaha hendenan ta sali bai anto tin mucha ta bezig ta koriendo riba tereno. Nan a disidí ku nan ta sera e porta, esei ta ekipo di Young Boys kuminsá fo'i kabes. Anto ora ei tur hende ta parker pafó. Na promé mi tambe pensa, no, ta dikon? Ora mi tin ku kana drenta muchu leu, pero ora bo bai wak eigenlijk dikon nan ta hasi esaki, Renny, e ta e ta un zèt por ta ku kisas na e Leon tambe nos por kuminsá pensa esei, mientras tanto ku baño kooperashon pa rese e rosa e parti dilanti ku outonan por sí, ku outonan por parker pafó. Sí, pasobra laga nos pone Ku e tema di stadion ta ta hopi in e dianan aki. Si disidí di hasi un Elion Flores un stadion, lógikamente lo bo por kere bo bai ku outo na rand di e vèlt pa bo por wak wega. No, sigur. Bo a komprendé? E ta ke men di mi ta kere lo ta bon pa kuminsá praktiká e parti di tene e outonan pafó di e e e e a nos bisa e tereno, e entrada ku tin inana. Anto, pasobra tin espacio for na pe Tin auto nan espacio para. dilanti, pero Si patras tras tambe. tambe, Pasobra si. patras tambe ta mondi. Ke Mondi, kaminda bo si. por rosa gewoon anto Juist, einan tur anto autonan bira por parkeer. parkeerplaats, anto sigui desaroyá e tereno. Mi ta kere a yega tempu tambe ku e kancha mes tambe mester haña un, Renny, un. mi tin, mi tin konfiansa, anto di parti di Indebonna geeft nos aan ku eigenlijk aña pasá kaba e e kancha mester a wòrdu renobá. Esaki no a sosodé, ke mi ta karga e speransa ku eigenlijk lokual ku mi a komprondé tambe Ku pa fakansi grandi aki nan lo renova e tereno e e yerba na El Leon. Anto danki Dios e tereno mi tin ku bisa mi ta bo ta mir'é tambe e e ondergrond ta bon ainda. Ke men e ta algu mi ta kere un trabou ku lo ta relativamente fásil pa hasi. Mi ta kere ora e El Leon ta bin haña un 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 bria bèk. Pasobra awor aki di parti di Komishon Futbòl Hubenil pero tambe nos no ta hungando weganan Di Uges tres bai ariba ku ta full veld pasobra e tereno no ta esun di mas miyon den esunnan ku tin awor aki. Klaro nos ta gewoon franko den esei, stadion di Playa i stadion i bo por bisa di Elion Flores ta kaminda bo mester bin ku renobashon di yerba mas pronto ku ta posibel. I drecha e fasilidat te asta na modo ku nos nan tambe por bira un tereno internashonal. Ponga weganan internashonal. Ora bo wak e bon e tribune ku tin awor aki tambe ku mientras tanto ku naturalmente despues di suseso nos tin ku bai wak awor kikon ta bai gata rond pero en principio tin suficiente lugar rond e tereno ku bo por yen'é ku hendenan por para wak anto ora nos tabata ta Bo ta tin papia na Elion Flores. na Elion Flores ora Bo sa tabata unda tin mi ta haña mi ta haña esun di Rudy Boezem no ideal wak. E Rudy Busi tambe rond di dje tin hopi espacio, tin mundi cu bo por rosa drecha di tal manera pone tribunenan nechi y tambe haciele un tereno cu ta bira internacional. Anto Renny, ora tin weganan di hubenil cu ta sumamente atractivo, e lugarnan manera e Leon, e lugarnan manera Rudy Boezem, ATC, ta yena cu doshen plus hende. Sí. Kwen ora bo tin bovorbeld un wega di u dieshete of un bintiun ku nos a yega i pone na e lugarnan, ki e lugar aki ta yena fásilmente ku doshen treshen hende. E no ta karga e e 1500 hende bovorbeld ku un stadion di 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 Rincon eigenlijk ku bo tin ku adaptá mes ku a wòki nan pone stulnan ku ta ku ku ta ku ta kos. E no ta karga esei, pero pa weganan ku ta gewoon entre klupnan ku ta vooral den kampionato, Mi ta kere por sondia wak un opcion con esey ta bay. Esey por bay compra. Bo ta bisa no nan por acapara 1500 hende. Si bo debe busca tribuna. Si, anto na ATC, na ATC tin lugar. Tin e tribunanan di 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 container cu ta yega pega un motor así dap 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 abri bo tin cantidad di stoel pa tur hende por sinta comodo. Wak e weganan ora bo caba bo ta así tap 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 motor atrobe riba dje container ta plak seri nan warda y nana bo wordo cuida. Anto na tur tres tereno tin luga rond di e tereno ku bo por hasi esaki. Pasobra na El Yon bo por hasié rond di dje, na ATC bo por hasié rond di dje i na Rudy Busse bo por hasié rond di dje. Mi ta kere esei ta algu sigur sigur ku bo por zondia, lokual awaki semper ta keda naturalmente den e terenonan ei bo tin ku aregla e veiligheid. Pero nos ta mira esei tambe bo tin ku regla na Rincon tambe, bo tin ku regla na Playa, unda ku unda ku bo organisá bo tin ku sòru pa e siguridat ta bon. Bo mester tin un maneho di siguridat. Esei nos tin ku papia. Oké. Tin algu mas ku mi a tuma nota di dje, anto mi ta bay papia riba di dje. Shona, no rabia ku mi, no rabia ku mi. Mi ta bini di e bario di Ambuana City. Aki nos no ta papia di Dubai, Ambuana City nos ta papia di dje Bo ta papia di kas awaki, di bo kas. Mi ta, mi lombrisi ta derá den Rincon, Dubai, mas dushi ku Dubai. Pero awoki kaminda ta mas dushi awoki ta den Ambuana. Ambuana, si e tendenan di Ambuana ta hopi kontento ku mi. Mi a mira einana, mi ta bai na e sentro di bario, e kancha ku tin na e sentro di bario di Ambuana. El a haña tambe nan a traha riba dje, mi a mira nan a pone un toplat riba e tereno loke ta E cancha cu bo por haci multi multi Deporte riba dje. deporte riba dje cu tur e cosnan. Un cos si, anto mi ke bisa in de bon mi amigo directeur e mandi cu ta maneha eynan Terrence de Jong, Terrence mi ta suplica bo mi ta pidi bo please cuminsa traha awe mes pa e cancha ey bira un cancha cu yerba Sintétiko, ta kua mester Sí, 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 sintétiko. Sí, asina nos tambe ke di bario di Ambuana tambe ke yerba riba e kancha na buurtcentrum ei. Mi ta bisa dikon, pasobra tene kuenta awor ke tin asfalt riba dje bo tin bai tene kuenta ke parti di siguridat tambe di di kuida kòrbon. Si nos ta hasiele Nos nos ta haciele p'e muchanan, pero cu ara nos grandinan tambe por practica te inda riba e cancha. Enton, Terrence, mi ta suplica bo, ban traha pa nos haña un yerba riba e cancha ey. E idea di pone toplaag riba e asfalt Ta masha bon Ki mes. toplaag bo ta papiando di dje? Nan pone un to, Ryan, bo tin ku bin bishita Ambuana si? No Si, pasa mi rond ta, di mi ta Ambuana. pasa rond di Ambuana, pero mi no, mi no pasa, bèrdat bèrdat mi no wak e kancha ainda, pero ki Bin top. wak e kancha, un presiosidat di un kancha, e, e nan a pone un toplaag manera, e ta manera, bo ta mira kere ku ta un, un, manera un, un rubber, pero ta un toplaag ku nan a buta riba, riba e asfalt ku Pero e tin. ta di rubber? E ta e ta un toplag masha fini mes. Bo tin ku pasa pa bo mes wak e. Paso Anto. mi a komprendé ku lo bai bin un toplag tira. Anto e rubber ta bon pasobra ora ei e ta ver. Sí. Anto esei ta bon pa nos rudianan. Pero e ta hopi fini. E e e verschil di wak asfalt souiso laga nos ta franko asfalt no pa nos rudianan i sea bo ta mucha òf hende grandi Renny e no ta gezond. Paso a lo largo bo slijtage ta tuma luga dos pa tres kuater bia mas lié mes Ku si bo tonga riba un vèlt sintétiko kaminda tin rùber ku ta wanta òf ku bo tonga riba yerba Ku e yerba mes mes. Ke men ta p'esei ora bo ta haña mane tin tin sierto hungadónan profeshonal mes ora Messi bai Merka mi ta kòrda ku bo ta kòrda el a ninga hunga riba vèldnan artifisial. Ke men esaki ta pasó rudia ku tur esei. Ke men ami ta komprendé bo bon bon pero mi ta bai lora wak Ambuana sigur. Mi ta pasa tur dia nan pero mi ta pasa dor di dje sigui bai. Ta kore di riba kai asfalt masha contento me pero Terrence please ay nos ta suplica no ta mi so mi ta papiele awe pasobra mi sa cu tin mas hende den Ambuana sigur cu ta biba rond di e cancha cu ta mira e cancha anto cu ta haci uso dje ami mes no a bay un ariba dje ainda pasobra mi haña tempo pa bay un ariba dje pero mi por magina mi pasobra mi ta ta hunga riba dje caba hopi bia durante di siman bo ta bay Ke peruanonan Sí, sí, sí. of bo ta bai move riba e kancha anto e asfalt bo ta sinti e e e despues di move riba e kancha despues do un dia dos dia bo ta sinti e last di a move riba algu duru. E ta konta tambe n'e vèlt di Elion Flores. Sigur, M'a sigur. hunga m'a hunga Ta bala p'esei, ta riba p'esei, e fin siman tambe. sí. Bo ta sinti ta manera antes mas, No. tur e yerba drumi, el koe a bira komo manera un vloer duru. Ku ta riba, ku ta riba boton bo ta gana bala. Si. Anto, Terrence, mi ta bolbe pidi bo, Terrence, mi ta suplika bo, Terrence, nos ke yerba den Ambuana riba e kancha. Anto lo bo mira kiko Ambuana City lo hasi den eventonan deportivo, aktividat di deporti, di di deporte, di tur tur e partinan riba e kancha. Mi ta avisa bos na Ryan, bo sa di mi. Sí. Bo sa Ta bai tin tornooi sowieso. Ay, Ryan, bo mes sa, por ta mi ta sali ni bai den kaya ma nunka minda mas, paso yega kas, nos ta bai n'e kancha bunita ku Indebona drecha den Ambuana. Sí, no, Shownan, tremendo. esun hende na Ambuana ku ta skucha, nan tin mag di yama den e programa aki bisa mi ku mi tin rason. Si of no. Wak cuanto yamada nos ben aki ra. Di Ambuana? Di Ambuana, e na Ambuana ta bisa mester bin yerba riba e canchi. No, mi ta ñe great. Sowieso ora bo wak so Renny ora mi ta pasa bay e Leon e cancho cu na derecha chikitu. Mañana, Na mañana bo sa FKPD, tin cu tri. na FKPD si. Mañana bo sa tin bay te, si, a tin. Bo wak cuanto hende ta bin ariba. Kiko hende Tur ora cu e ta grandi. yen. Si, mi ta pidi Terrence, Terrence de Jong, dal un. Djis awe tardi, djis gaña bai sluip, hasi manera ku bo ta bai Elion Flores, pero drenta di Di kaminda di kaya chine, Nicky ku nebe Bobo chino, Joy, chino Nicky friu nan Bobo debe. Joy, no, Chino Friu. Si. Drenta di Chino Friu, drenta di na na Zuid kaya Zuid Nicky Boke, Noord Nicky Boke, pa bai e kancha, anto wak esun preciosidad di esun ku tin na FKPD, anto bo ta mira. Multifunctional ku basket. Bo ta mira mucha, Hende bo ta mira grandi. hende grandi, nan tur i nan ke men. Bo por magina bo kon esun di Ambuana ta Sí, lo ku ta ta un si e tiki ta mas meti grandi, ku ta un mas tiki grandi, mas ke tin mas amplio ku bo por ye, bo ku por e apliká reglanan di zaalvoetbal hopi mas fásil. Mas fásil, yerba, pasobra riba e yerba tambe bo por hasi el multifunshonal pa Sí. deporte tambe. Andy, bo Ke sa men. tin tin sierto kosnan kaminda bo ta wak eigenlijk. Nos liñanan ta abrí. E na Ambuana ta bai yama pa sostené mi. Ora bo ta wak Nos eigenlijk. di Ambuana yama pa sostené mi pa nos haña yerba riba e kancha na e buscentrum. Na na Hulanda ya kaba 35 plus no tonga diesun kontra diesun mas. 50 plus tampoko. Nan tongando ocho kontra ocho. Pero awor aki ku tin un skarsedat, laga nos ta franko, tin un skarsedat di tim den 35 plus. Ora bo tin un kancha den Ambuana ku yerba serka bo por kuminsá traha tornoinan kaminda nan ta hunga seis kontra seis, sinku kontra sinku, krea un zal, pero hopi bia ki ta pasa ora bo ta 35 plus bo no ke bai hunga den zal mas pasobra einan ta hard on de grond. Pero si bo tin un kancha sintétiko ku rubber riba dje manera un Johan Cruijff e ta hopi mas difísil pa bo bisa bo sa kiko ban lanta 35 plus bèk pero den forma di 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 mas chikitu. Di mas chikitu. Men ora ei e problema di hopi team di 35 plus ta e e e e ora e ta ta den su top tur e gainan ke schuif bai 50 plus awor. Juist. Anto esnan ku a sobra bo no ta mira ku tin muchu moveshon i ta p'esei eigenlijk e 35 plus ta bai muri. Pero un kancha asina aki den Ambuana anto ku Renny abo organisa algu E ta e ta logra trese 35 plus bek, anto tambe 50 plus tambe por No, hasi pero uso di muchanan tipo di tambe. torneo tambe genial. Sowieso Tur e muchanan. muchanan sowieso semper ta Wak, bai. Muchanan bo mester pasobra eseinan mi mi koko na esun na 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 FKBT nan mes ta presenta nan mes hunga bala. Wak, mi ta kòrda den pasado, no muchu aña pasá, James Kroon, ora ku e tabata diputado, a yega aserká mi un bia, anto el a bisa mi. Kon nos por yega na aktividatnan di, laga bisa, di bario, sentro di barionan kaminda bo ta organisá tur tipo di deporte, vòli, bo sa manera un olimpiada asina ei na e sentro di barionan. Anto e un di e puntonan klave lo ta great ku si e kanchanan tur ta di e mesun Nos bisa ku ta tin tur e fasilidatnan ku bo por hasi esaki. Manera ora mi kore, ora mi ta bai Rincon mes pa riba na skol tin un kancha, bo mira kuantu mucha tonga bala riba dje. Tur dia. Den e kaso aki mi no e nan ta bisa nos ta papia di futbòl so, pero ta un echo ku kami unda ku bo buta un kancha Di mini futbol ku djis e markanan den ku e futbol ei, e kancha ei, tur dia e ta pasa yen ku mucha riba dje. Ta solamente bo mester hende pa guia nan. Sí. Einan. Anto e ta bira fásil tambe. Anto Renny, mi ta kere awor aki ta juist e momento korekto, mi ruman, ami tin miedu di bisa, ta e momento korekto pa kuminsá invertí den nos hubentut. Mi ta kere na dado momento gobièrnu, e abo ta abo ta supliká Terence, ami ta supliká gobièrnu di Boneiru kuminsá habri wowo mira ku nos no por laga nos yunan bai despresiá, ku nos mester pone mas atenshon na lokual ku ta pasando akinan, bo ta mira kada bes hóben i hóbennan mas no ta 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 kon nos ta hasi tende nan for riba kaya. E lokual ku bo ta bisa ta algu perfekto. Invertí den eindelijk fasilidatnan ki ki hóbennan ki. Ey, bo sa, mi ta biba mi yu pela na Ambuana i nan tur e gainan ta sinta ei bou. E gainan aki ku ta sinta ei bou ta un dominó rèni, bo por hasi nan lidernan di bario kaminda nan mes ta yuda organisá weganan. Nan ta bira e lider di hubentut, anto bo ta hasié di un manera positivamente ku. Bo ta bisa, ey, nan ta bay cuminsa mira nan importancia ora ey pa drecha e siguiente generacion cu ta bin. Pone responsabilidad seca hendenan di bario mes. Bo pasia na Noord Saliña. Pero ki ta pasa? Ora ki nos a desprecia tur esakinan, anto criminal ta, criminalidad ta subi. Nos ta bisa nos mes hendenan ta haci cierto cosnan, pero kico nos ta haci pa yuda nan pa tene nan fo'i caya? Kico nos mes tin awor aki ku no ta solamente e e e futbòl bijvoorbeeld na FFB organisá. No, mester tin mas kosnan den bario ku ta tene for di for di e por ta e kos di mas fásil. Mesanan di dominó pone un kaminda, kiko ta trese nan huntu pa trese union. Bo sa mi mes un paraketu na dje no. Den bario di Ambuana nos a keda den Ambuana tin e sentro di bario tambe nan a dreché nan a pone klenku drecha te asta te koe mensen argeniet pa pa bo hunga. Anto bèrdat. Ora bo drenta den Ambuana, wanneer bo drenta den Ambuana bo ta mira e ambiente ku tin bou di palu, ku tur e hopi great ku tur e Diferente edat. Si bo wak bon, e aktividat ei mester ta den sentro di bario. E muchanan mester por yega, e hendenan por mester yega sentro di bario, sinta. Berde nos tin yamada, yamada bo ta den aire. Yamada bon tardi. Aki ta Programa grandi di Rincon. Bo ta Rudy Cecilia. Pero aki no ta papia di tur e barionan. Ki dia Rincon ta haña un sentro di bario? Dia Rincon ta tin sentro di bario ku ku mesa di ping pong, ku nos tabata ku dominó, ku ta tin dominó, ku ta tin instrumento di koi peso nan ku tur kos. Rincon no tin nada. Ta p'esei e muchanan. Ta p'esei bo ta haña ku e muchanan ta bai hasi otro kos, pasobra no tin nada den Rincon. Anto ki dia puntra diputado anto ku el ki dia Rincon ta haña sentro di bario? Anto sta awor ki Rincon tin dos tereno di bala ku yerba nechi nechi. Kon bo ta un Rincon tin nada? Si, e bo tin, pero ora bo bai tin muchanan bo ta haña muchanan riba dje ku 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 bo hasi nada, no hende bo hasi nada. Ora ora Rudy bo tin bira lider di bario no? Sí, pero centro bario, mester tin un centro di bario, mesco cu e otro barionan tin centro di bario cu nos hunga ping pong, dia mi a yega mi tabata hunga ping pong cu ami cu Freddy nan kita bati bala cu pero no tin nada, a no tin un monster mei mei di centro di di Rincon, masha dia nos ta trahando un comision, nos ta bringando pa Rincon haya un centro di bario pero. Asina ke ta bira tin komishon di si sentro di bario ta bin, sentro di bario ta bin te dia di awe mi ta no tin sentro di bario di Rincon. No tin nada pa e muchanan den Rincon ta solamente ta futbol nan por hunga nada mas. Anto si esunnan ku no por hunga futbol ta bai buska otro kos malo di hasi. Ta bai ami papia esei buska papia e bisa Endebon so Endebon Endebon ta tras pa drecha tur e sentro di bario na pero Rincon no tin nada. Bisa nan ma nan bisa nan a tende di Rudy Cecilia. Ok, danki Rudy. Bon, bon. Si, ta bon ya. Rincon antes tabata tin un centro di bario, nos no sa ta kiko pasa ku te ainda no e centro di bario mester a wordo renoba, drecha of traha di nobo, no a bini mas. Pero e ta berdad ku den tur bario. Mester tin nan sentro di bario pasobra te esei mester bira e e e kanal kaminda bo ta pone kosnan sosial di den bario, Exacto. interkambio di bario ku bario den e tipo e partinan aki Ryan. Ban bario bek mi ta kere ban tambe lanta nos lidernan mane Rudy mes ta un bon voorbeeld lanta bo lidernan di bario bek kaminda e temporada ku Nos tabata pensa otro. Kuminsá pasa e norma i balor di nos grandinan over pa nos hóbennan. Hopi bia nos ta bisa disiplina ta kuminsá na kas, pero it takes it takes a village to raise a child. Bo komprendé? E no ta bai ta algu ku si bo ta bisa e e sí, bo tin rason, e ta kuminsá na mayornan. Pero huntu nos por a trese un kambio tambe den kon disiplina ta wòrdu implementá na nos pais i nos bario, Renny. Korekto. Nos wak yamada ta drentando. Bo a pidi nan yama. Sí, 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 nan tin ku yama, pero esun nan Juana no ta yamando, mi ke ta mi so ta papia. Sigur. No sa, nos tin yamada, yamada bo ta den aire. Bon tardi, felis tardi. Felis tardi. Aki ta di Capital Tera Cora. Tende nan no ta respeta e nomber ku nan a duna e veld di di baseball di di Little League na Tera Cora. Tende nan ta yama e veld di Amas. E veld di Dudy Josefia e veld di yama. Sí. Ok. Correcto. Sí, sí. Sí, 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 e tin razon. Ya, un un nomber ku Amas, veld di Amas, el a lanta den un bon tempo ku Amas a ta un team di softball. Esei ke ta den nan kabes. Ta dificil pa bo Cambi'é. E e e mercadeo rondó di e veld pa pa di Dudy Josefia e mester bin mas dilanti. E e por logra E por paso. logra. I e ta bai logra cu tempu. E ta bai logra cu tempu den sentido bo tin cu cuminsa hink'el den muchanan cu tabata hopi mucha ta lanta cu mayornan ta lanta na e bar na e veld e tomando baseball casi tur fin di siman. Tin training na tur Ready. tur si nan bisa cuminsa pone Hinka den muchanan e nomber, anto ku tempu segun esunnan grandi ke a keda yam'é amas. Exacto. Awor nos ta papia di veld di Elion Flores. Prome bo ta ta papia di kua veld? Yamada nos bo ta den aire. Bon tardi. Yes. Randy, awor tendiendo boso papia tocante e tereno na Ambuana, Sí. mi ta kere a yega por lo pronto E ta keda manera ke ta. Pasobra e tereno na ADC, modo ku por bai hunga futbòl, kema vòlei, tènis, tur konai. I por lo pronto pa tres añanan aki e tereno lo keda manera ke ta ei. Awor mi ta hasi un súplika na bosonan ku ta grandi ku ta bibando den Ambuane, kuminsá bini ke muchanan ku ta kohe den mal kamina. Trese nan bin ayriba nan. Corigi nan, anto ora y despues di un of dos, tres aña, anto moda ke muchanan ta den bon camina, anto ora y ay nos bo cuminsa papia riba e yebra artificial ayriba nan. Pero por lo pronto pa e tres añanan aki e yebra artificial no bini. Esai me a caba haci informacion. Anto p'esei mi ta yama, mi ta bisa n'e momentunan aki. I un kos si mester keda mantenshon di e terenonan. Fion lubidá. Bon, paso. Mi ta parsialmente di akuerdo ku. Wou, bo no ke tende lokual ku Alipio kabi bisa wey, pasobra ta difisil pa aseptá. Mi ta komprondé. Pero den mi mes mi ta komprondé mi mes. Alipio ta ligá ainda ku politika ke sa tur e konan aki? No, wak, mi no sa, mi no sa. Pero e tin bon kontakto, esei semper El a keda kuné. El tin bon Foi kontakto. temporada di antes te awo. El tin bon kontakto. Wak, mi mi por ta mi ta bai trese un kos dilanti, hopi hende no sa. Ambuana, mi ta kòrda un par di aña pasá tabata tin henter un un seminario kaminda ta ke ta bai hasi ku spòrt en ke ku beweging ku ke ku tur e konai ta tin. A tuma lugá na Plaza Resort. A bin par hendenan di Hulanda, a bin tur hendenan. Mi tambe a partisipá den esei dor ku un invitashon, simplemente pasobra den zaalvoetbal ta mi nòmber ta aparesé di un di e hendenan ku tabata ta organisá zaalvoetbal ántes. Anto nan a puntra mi kiko ta tin ku sosodé òf ki ta mi input ku anto mi a pidi pa un Johan Cruijff kor bini den Buana tambe. Tabata tin plannan traha, ta tin tur kos traha pa e kancha bin di yerba. Parse ke e temporada di e kancha lo tabata kai bou di maneho di sentro di bario, ta kòrda e nòmber di sentro di barionan di Boneiru ku tur. Nan tabata tin enteramente un otro un proyekto. Ku ta den nèt den temporada, promé ku temporada di Covid, mester ta tin un proyekto ku a mester a bini, ku nan a bisa ku si e kancha ta bai wòrdu drechá, nan a wak un rubber, un tipo di rubber ku ta ku ta outdoor, ku tur eseinan masha nètjes mes, mi mes a bai serka hendenan ku ta den e pa puntra nan ki posibilidat tin pa hasi el di yerba. Nan di no, tin henter un proyekto traha ku tur eseinan. Ambuana no a bin na aanmerking ora ku mester a pone e kancha di yerba ku ta laga nos bisa den man di gobièrnu pa hasi el e tempu ei henter e hendenan ku tur a bin. M'a komprendé ku e idea dje kancha di yerba ei mester a bai tera kòrá patras di e vèlt parti sùit di e vèlt di di ATC einan mester a bin un kancha e ta riba programa e mi no sa ke ta riba programa te ainda pa bini nan. Anto Ora mi di ok bon, ami na Trinidad mon ariba e e rubber outdoor ku mañele masha bon mes, hopi safe, e ta manera manera bo a bisa. Ma pensa ku ta esei lo ta bini, kual ta bon, e ta e ta e ta ora bo seru kai nada no ta pas'é, tur e partinan ei. Anto jammer el a bai hopi rato e no a bini, mi no sa ke a pasa ku e kancha e e e e sentro di bario a wòrdu drechá si, pero. E cancha, awor aki nan a gewoon dreche un rond dje bunita, anto nan a mira nan a basha e cos cu ta manera un rubber ey, un verf lo nos bisa asina, bashe pe pase riba dje asina. Djafo mi mes no subiele ainda pa mi wak pero mi a comprende di otro hendenan den Amboana si cu a subi riba e cancha cu nan a mira e di a Renny no a ta gewoon e cu e pasa e la drenta den e porionan di e e asfalt tambe, a ta hopi fini ke men. Ya. No ta algo ideal. Mi no sa ku mester warda tres aña Alipio. Mester kambi'é. Asta mi ta kòrda ku mester a kambia e e yerba den stadion pa un nobo. Sí. Anto a pidi den enter ku ora bai kambia esun den stadion di Playa, usa parti dje yerba ei pa esun den Amboana. No, ya, no, no. No, wara, wara, wara. Di, wa, pa, mi bisa, mi por komprendé ku ta mará na gastunan di pa nan a wak kon ta bai. Ora ku nan a bai wak di no, e kanchanan ta haña e yerba normal, a bini ATC aden pa hañ'ele, a bini ta kua esun di Rudy Boezem ku haña yerba, anto ku despues a bini esun na Rincon, anto ta tin planeá tambe pa esun na kaminda di Gurubui, tambe pa bin Beach United tambe pa bin yerba, huntu ku stadion di Playa. Anto jammer awor aki. Mi Pero ta Renny bisa ta. e trabou a wordo haci e ta great, maar Alipio keda pendiente. Mi ta Keda cuminsa con sa bo pendiente. busca un accion di firma ya. Pasobra aki nan ta bo so ta grita awe na radio. Ni un hende den wano yama. No, pero nan ta sostene mi si. Mi ta kere. Nan ta sostene mi si. Nos yegando den parti final. Ryan, cortico, tin tres minuut mas riba Sí. horloshi pa bay. Ah, apertura di Copa Lito. Si no, Adriani, tremendo, tremendo. Mi ta kere nos lo traha un afspraak as apart einan ku ami ku Leonard pa nos por bini den e programa. Pero lokual ku mi por bisa bo ta nos a hasié biaha aki diferente, nos a hasié den kategorianan U sinku ku U shete, di kua ta tin bouncer, Lito tabata tei, ora bo wak e potretnan tambe riba Facebook ya hafi ègt te aki tremendo, tremendo. Ke manera e apertura tabata ta di di gran forma, e muchanan a. Bai bai bek riba e potret awe, E ken gai mei mei por ai. Lito. Es un man di dje. Mi sa. Anyways, Lito mi ta mira riba. No, pero ora bo ta mira tambe, bo ta mira e e e e potret, bo ta mira e muchanan nan alegria. Mi ta kere e muchanan ke ta sumamente contento, atencion ku nan ta haña durante di Copa Lito. Anto mi ta kere pa ku tanto e participador ku ta MCB hunto ku Federacion di Futbol, nos por ta sumamente contento di tal manera ku Tur aña di nobo nos por konta ku Copa Lito, anto mi ke gradisí FFB i mi ke gradisí MCB tambe pa semper sostené nos den esaki i pa nos por sigui bai dilanti. Esaki sigur ta algu positivo, anto bo ta mira e muchanan aki tambe kuantu alegria nan tin riba e vèlt riba djasabra ku apesar ku e solo ta kima ni bana no ke ba for di riba vèlt. Ta bèrdat. Ryan, nos a yega na parti final di programa Updatá. Sí. Ta updatá shownan. Mi ta mi sa ku tin hopi hende lo ta pensa, ya dikon ta papia riba. No, no. Nos a komprendé di esaki, di parti di Vespa manda un karta ku ta bisa ku nan no ta aprobá loke ku a sosodé, e kos ta den man di FFB, laga FFB hasi su trabou. Futbòl ta pará awor aki, no pa por nada, e ta pará pa mehorashon. Anto esei nos ta bai drumi warda. Wak kiko FFB ta bai hasi, anto laga ora FFB bin, ku nan parti dilanti, anto si tin kos di komentá riba dje, nos lo komentá riba dje, pasobra niun hende no ta aprobá lokual ka pasa djabièrnè. Te aki mi ta keda, te mañan ku Dios ke. Special Security Services ku Benito Dix na kabes, mira aki nada nada no por bai robes ora nos ta papia di seguridat. Aserka hendenan di Special Security yega na un kontrato ku nan si bo ke pone alarma na bo kas, si bo ke pa nan kuida bo kas, bo negoshi. Tur Special Security Services e mion den loke ta duna servisio na Boneiru. Tambe nos tin Rocargo Services, un saludo pa Robichi Cruz, el Capitan Robichi Cruz di Rocargo Services, henter Rocargo su staff nan ta duna bo tremendo servisio ora ta trata di carga. Mi mes sa cu Raya ke yega bin for Hulanda ta cu Rocargo, el a trece su carga na Boneiru, anto ora e tin manda carga afo pa mi no a mi sa tussen aki e ta manda nan cu Rocargo den containernan di Rocargo Services e ta manda nan ora nan ta manda busca articulonan of e materialnan pa futbol FFB nan ki segun mi tur ta via Rocargo tur e partinan ki ta bini ke men di acerca Rocargo, pasobra nan ta duna bo tremendo servicio ora ta trata di carga. Ni cuenta di carga ta yega laat aki, ni nada. E ta sali, e por sali laat yega trempan tambe. Para ketu. Nos tin tambe Obersi Group. Na Obersi Group, mira ki ora bo traha pinta laga bo architectonan pinta mapa di cas cu tur e cuanto bo mester dos tres print mapa grandi pa bo duna e contratistanan, e doño di cas. E e projectleider cu tur eseinan, bo ta bay na Obersi Group, einan nan ta machine grandi, nan ta hinca e tekening ei den na e bo proyecto ei den e papel ei, rap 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 rapidamente bo ta haña nan nechi copia cu bo por distribuí nan pa tur e e stakeholdernan cu ta traha riba bo proyectonan. Tambe nan tin diferente otro servicionan di fotocopia, printer, tur e partinan ey bo ta haña na Obersi Group. Waragetu. Nan tin tin webu na Boneiru pero galiña si tin. Niun caminda ka pasa un tin webu pasobra tur hende a cumpra tur webu di win nan a cumpra anto e galiñanan si a keda tres galiña. Pa dies dòler. Ora bon, karnaval ta den kurpa. Bo mester di grill, bo ta kumpra tres galiña pa dies dòler so pa bo grill, galiña pa bo hinka na fòrnu, galiña pa bo smor, galiña pa bo herebé, galiña pa bo tra sòpi. Ai, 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 tres galiña pa dies dòler na Punta Blanku Chicken Farm. Orario ku Punta Blanku Chicken Farm ta habrí ta di djaluna te ku djadumingu dies or di mainta pa diesdos or di merdia. Dos or di atardi pa mitar di kuater di atardi bo ta haña bo tres galiñanan. Bo ta yama nan na shete shete shete, sinkuenta diesdos. Drenta outo sali kore bai pariba. Ora bo ta bai pariba bo ta tende koko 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 kdek! E galiñanan ta grita, Kumpra nan! Anto ora bo tende koko yoko! Esei ta e gainan, kumpra nan tambe. Pasobra ora bo benta nan den weya, nan ta bira galiña galiña. Anto nos tin awe ora bo ke kome bon. Ma yegi bisa bo mil e un bia, un kaminda bo ta kome bon ta na Omira. Omira tin e platonan mas delisioso na Boneiru, platonan krioyo. Manera awe nan tin rabu di baka, chicken kersmol, konkomber soba, anto e sopi, e e sopi kabritu no masha dushi mes! Tur bo ta haña nan sirbí ku batata fresku asá, batata fresku halá sea su so òf ku spinashi, aros blanku, aros bruin, raketu, berdura herebé, salada bèrdè, loke bo ke bo ta pidi nan. Paso mi ta bisa bo, ora bo kome na Omira, anto wak mi kara den spil, wak esun di bo tambe siguiente dia, bo ta mira ku bo a bira un dia mas yòn. Ekspertonan di Optica Class por kontrolá bo wowo i rekomendá bo e mihó brel na midí. Brel di solo pa bisti riba brel di bista, lèns di koló na midí. Optica Class tin akuerdo ku ZVK. Lugá di parker no ta un problema. Orario di servisio ta di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di dos or pa seis or. Optica Class ta e úniko óptika ku ta habrí riba djasabra dunando servisio di mitar di nuebe te mitar di unu. Pa mas informashon yama shete unu shete sero kuater sinkuenta i sinku. Optica Class, we are more than a good optic. Peter Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or di mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or di mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rápidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Korona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na sinku 20 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita sinku D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omera sta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete 80 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Ellingen Spa di nos amiguita Stephanie Hagens situá na Kaya Gobernador Endebrot 66. Nan ta ofresé bo acrylic gel nails, piap, manicure, pedicure, masashi fasial, hair treatment. Tambe bo por yama nan pa bo sita na 717 77 77 i tambe na selular 785 77 77. Mac Enterprises situá na Kaya Monsieur Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, porta-pot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48. Tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford, mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. No no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gusta. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. Dies kantor di number rònt Boneiru i ke mesun amabilidat ki e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu, tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Blòki pa blòki, tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, Tur esaki di fábrika di blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero kuidou pa bo no brua pèrdè plaka, paso esun ku ta bende blòki ta esun di B, Valentina, B di blòki. E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanku Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanku Chicken Farm. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter, bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium. Kita ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh! Masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayo, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensa di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invita hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai haci nan primera Santa Comunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo parti rent. Kria bon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon pork chop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi. Na caya Betico Cruz. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi and more, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan, e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi i Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momentu ei bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum. Bo ta kla. Pastechi kòs na beef. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karkó, Johnny Cake rookworst. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum. Bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitari ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta Pastechi and More! Santa di bra bra vrum vrum. Awe mi ta bai drecha mi kurai kas ku diferente mata di berdura i tambe yerba pa mi por kuida mi salú. Na unda mi por haña mata i berdura? Na Green Label. Nan ta keda na Kaya Industria 28. Nan ta drecha bo kurá, nan ta dekorá bo kas paden i pafó ku tur tipo di mata i tambe nan flornan. Nan ta drecha bo kurá i kas ei keda bunita bunita. Green Label. Bo banco amigu e ta di confiansa, lider di fiansa, unda cu bo bira ta. Bo banco amigu e. Cu 100% nos ta sirbi comunidad. Bo banco amigu t'ey pa grandi y chiki. MCB, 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 yeah. Ta mi banco, bo banco. Pa ti poner su desaroyo. MCB, MCB. Nos ta mas cu un banco. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki Selibon tin ke dominá. E ta hasi su parti liba sushi landfill. Abo hasi di bo, solo pa tu sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Awo ta ori hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi, limpi. Meinta media, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi y chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticias pa awe djamars. 4 di febrüari. Awe manera nos a anunsiá ayera, nos tin komo invitado diputado Clark Abraham. Nos ta atende el a yega, nos ta mira el a drenta kaba. Nos ta invit'é pa ta serka nos akinan, diputado di Finansa, diputado di Turismo, Ekonomia, Human Resource, un kantidat di responsabilidat e ta karga. Kuné nos ta bai kombersá kon e ta mira aña binti 25 su dilanti ku e tin e responsabilidatnan ei. Perdon, el a yega entretantu. Klaar, bon tardi, bon bini serka nos. Bon tardi, danki señor Norwin Concepcion Nochi Welo. Nomber ta largo. Largo homber. Un bon tardi tambe na señorita Emilaila Coffie. Gracias pues señorita. Si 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 si, e ta riba dje, e ta riba dje. Semper nos ta riba un speed mi amigo. Con ta rumannan? Bon, con ta. Andor sorry sorry. Señor Boris Piloto. Oye, Boris Piloto? Si. Boris brother. Claro, mi ke kuminsá ku un pregunta práktiko pa mi mes informashon, pero ta natural pa kompartí. Den e regioplan a bini tantu sèn, daar gaat het mij om ni awor aki. Kiko ta nifiká e onderbesteding 30 mion? Kiko ta nifiká e bo begroting di aña aki ku ta a sera ku natural ku bo mes proyektonan ku sèn i diestres mion? Tur mi tin ku konta huntu ku ta sènnan disponibel pa. No tin onderbesteding 30 mion. Esun di, no esun ku nan a bisa ku ta. No tin onderbesteding 30 mion. Oh. No, kiko tantu? Ta kita tantu? Loke a pasa ta lo siguiente, un par di kos. Ta tin algun BU ku nos a indiká kaba ku e BU-nan a wòrdu presupuestá. Mi por ta hopi por komprendé, nan ta haña un BU por ehèmpel bisa algu no, kuater mion. Anto e kuater mion aki ta pa proyektonan di tres aña. Kiko nan a hasi na binti 2023 pa bin 2024, ke men begroting di 2024, nan a voer op henter e kuater mion riba begroting, nan tin ku por ta e añanan sa ku ta un mion so nan lo saka. Anto ki ta pasa? E ta mustra riba begroting henter e kuater mion tanten loke nan mester hasi ta. Anto esei ta un problema grandi ku tin den aparato di gobièrnu tin ora ku nan no ta planifiká. Bo mester a bisa, ey, mi tin kuater mion pa área sosial, kombatí pobresa. Bo ta repartié, ah no, e aña 24 aki mi ta bai hasi tal i tal i tal, ta 1.2. E aña siguiente mi ta hasi tal i tal i tal, mi ta hasi 1.2. An ta 2.4, mi a sobra dos, 1.6. An e di tres aña mi ta usa 1.6 òf 1.2 tambe, a sobra 400 mil. Eksakto. Pero esei no ta sosodé. Nan ta voer henter e montante, anto den aña nan tin wak kiko nos ta bai hasi, anto lokual ku no hasi esei ku sobra nos ta mand'é otro aña. Pero kiko esei ta hasi ku bo presupuesto? E ta hasiel rommelig. Pio ainda bo no por planifiká kende aña bo ta wak i bo ta hasi, bo asina bo ta goberná. Bo tin ku goberná dor di premirá kiko bo ke bai hasi anto ta presupuestá esei. Loke a pasa den presupuesto di 24 nan ku e tur e BU-nan hinka, unu, dos, tin BU, kiko a pasa? E BU-nan tin un periodo, kende bo ta hei pa tres aña. Anto e periodo tin ora ta bisa por el a kaba na binti 24. Dor ku e periodo ta kaba na binti 24, na lugá di pidi verlenging, nan a kohe henter e montante bo triba begroting. Pero nan sa fi delantá ku nan no ta bai ehekutá esei. Bon. Ku ki propósito? Pa pas'é over na binti 25 ori? Nan nan ke men dor ke ta terminá, dor ke ta terminá nan tin ku voer op. No ta bèrdat. Bo por bisa gewoon no, dikon begroting ta nifiká ku bo ta presupuestá Realístiko, kiko bo ta bai ehekutá? Sí, oké. Awor, e por ta ku e BU ta terminá binti 24, si bo sa adelantá ku bo no ta bai usa tur e kuater mion, presupuestá loke bo ta kere ku ta usa, anto outomátikamente bo ta ripará, e, e, mi ta bai sobra tres mion, anto e tres mion aki mi ta bai keda kla kuné, pero e ta bai kaduká, esei mes ta sufisiente motivashon bo ta manda pidi ministerio, ey, bo por verlèng e periodo pasobra mi ta bai keda kla, pero bo por hustifiká tambe, pasobra bo por mustra kiko si bo ta bai hasi, anto kiko falta, dikon, pasobra bo a presupuestá tambe kon bo ta bai. Usa e otro tres. Sí, pero mi pregunta ta reverse. Mi pregunta ta di reverse. M'a pone, mi sa ku mi no ta us'é, e ta keda, dus e ta paresé riba mi jaarrekening komo si fuera e ta di mas, e ta bai bèk. E punto ta si bo no pidi verlenging e tin ku bai bèk. Ah, oké. E problema ta si bo pidi verlenging e ke tur bai. E problema ta e ta duna bo un bista robes di kuantu sèn realístiko Bo ta bai inbertí. Anto e ora bo ta papia di onderbesteding si acaso en berdad bo sera aña cu ne riba presupuesto. Dicon? So presupuesto ta nifica kico ta e actividadnan real cu mi ta pensa di haci. No, mi haña tanto cen mi a botele anto mi ta bai usele. Hin kende bo reserva mesora y toch? Pero nan no ta hacié. Bon, esey ta uno. Esey ta un gran parti di e 30 miyon. Di dos, aña pasa nos a haña un subida di vrije uitkering. Toch? Oké. Vrije uitkering ta algu struktural. Ke nos haña alrededor di 11 mion adishonal struktural. Pa usa manera bo san ke. Manera ku pueblo di Boneiru disidí. Manera pueblo di Boneiru disidí pa elekshon, eilandsraad, etsetera, etsetera, etsetera. Bon. Pero nos a haña tin dos, tin, wak, na Hulanda bo tin un par di kos. Bo tin lei, bo tin beschikking, bo tin besluiten. Tin un kos ku yama sirkulèr. Anto e sirkulèr ta ku sierto ministerionan kada tantu periodo, kuartal, nan ta e desishonnan ku a wòrdu tumá den e kuartal i nan ta publiká nan. Anto nan ta yama nan por ehèmpel un yüni sirkulèr òf un òktober sirkulèr etsetera. Den e sirkulèr no lubidá gobièrnu di Boneiru nos no por presupuestá algu si nos no tin un indikashon ke sèn ta bin. Ken a bisa nos ta baña vrije uitkering pero nos no sa kuantu, nos no sa ki dia. Dus Kiko a pasa? E yüni sirkulèr ku mester a indiká ku ta bai en vrije uitkering no sa yena fin di sèptèmber. Kèmen ta nifiká ku Bo tin un bonchi plaka ku bo e no por diesun kaba. miyon ku a yega sèptèmber ta kon mi ta bai hinka den presupuesto saka e sèn e ora. Kèmen baña bo outomátikamente e no ta un onderbesteding, baña bo ku un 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 kon nan ta yam'el esaki ta un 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 bij meevaller. Baña mas entrada. Ku lokual ku bo ta tin premirá. Awor, ki ora ku papia di onderbesteding? Ku si nos a sera añ bisando ku nos lo bai gasta, bisa algu, no? Nos a bisa te na fin añ, promé ku a último kambio di presupuesto, ku nos ta bai inbertí ochenta mion, anto a resultá ku nos a inbertí solamente setenta mion, anto ora bo tin un onderbesteding di dies. Dies mion. Nos no ta tin esei. Nos a skohe mirando ku nos haña meevaller, mirando ku e koe BU-nan ei den e último kambio di presupuesto nos a realoká nan kaba duna nan sierto prioridat. Den e sentido e miyonesnan ku nos haña èkstra na vrije uitkering, gran parti di dje ta nan nos a hinka den bestemmingsreserve pa invershon, bestemmingsreserve pa energia, bestemmingsreserve ke nos a apropiá nan kaba ku un propósito. Awor ku nos a tin un surplus, sí. Ku nos tin onderbesteding? No. Anto tin un diferensha grandi tambe entre un onderbesteding òf ku nos ta premirá di sera aña ku un surplus. Den nos kaso spesífiko nos ta anunsiá for di tratamentu di di jaarrekening di binti 23, ora nos a ripará ku nos tin un problema ku nos reserve, nos a bisa ku nos ta bai hiba un maneho pa sera aña ku un surplus pa nos por aloká fondo. Den nos algemene reserva pa drecha nos likides. Onderbesteding ta nifiká ku nos a premirá di bai invertí tur e sèn anto keda sin hasiel. No, nos a bisa nos ta premirá di bai sobra sèn pa nos por drecha likides. Esei ta algu kompletamente otro. Esei ta manehá pa yega un surplus. A captao. Ok, awor mi ta. Sorry pa ta un tiki técnico, pero e ta importante pa nos comprende si. Sí, pero awor mi ta bay traduci por ehempel den cosnan práctico cu ami ke comprende. A presupuesta tanto cent pa rotonde, no a cabé. A presupuesta tanto cent pa Caya Grandi, no a cabé. A presupuesta tanto cent pa Mentor, no a cabé. A presupuesta cent di Technische School, no a cabé. Pa X motibo. Unda mi tin ku plasi esei ta nifiká ku e koi ta keda para te dia ku tin sèn? Nos tin nos tin kue kada un Komi komisión ta tra nos ta kue kada un separá so kada un ta un kaso. Uno, bo ta asumí ku presupuestas den. Sí, sí, esei mi ta No, no, bo ta asumí. Sí, mi bo ta hasi otro. Kon palabra bo bo subi anto wak e presupuesto tòg. Ah no, mi ke mi ta asumí dor ku nan a bisa ta bai traha retondo, retondo no a keda kla. Pero no ta esei bo bisa. Bo bisa ku a presupuestá sèn. Pa traha un retondo. Exacto. Tin un diferencia. So pa presupuesta sèn ta nifica cu a hinke den presupuesto, e tin e financiamento pa dèki, anto Raad a acord'é, Minister acord'é. Anto e tin e dèking. Bon. Ban cuminsa prome na e prome pregunta. Esun e retondo? No. Prome pregunta. Unda mi ta paga gastu pa mi por haci inversion? So tur cuater cu bo menciona ta inversion. Sí, ta Ma no ta inversion. gastu operacional. No, no, inversion. Ta un rotonda, dos caya, anto cu un edificio. Correcto, sí. Inversionnan ta. Correcto. Pa mi por us'ele, e mester den mi investeringsbegroting. Oké. Oké. E hecho cu gobierno di Boneiru no por haci fiansa, ta nifica cu nos mester saca e cen for di nos propio ca. Aha. E cen mester ta den ca. E mester ta den ca. Sí. Awor mi por put'e riba papel cu mi ke haci inversion, pero si e cen no ta den ca, nochi mi por sak'e? Mi no por, mi no por duna fiansa, mi no por hasi fiansa. No, oké. Oké. Den e kambio di pros, den e tratamentu di aña kuenta anual di binti 23, a konstatá ku ta tin 20 mion na invershon riba presupuesto, pero nos no ta tin sèn pa ehekutá e 20 mion ei. Dikon? Bo algemene reserva t'ei pa bo tin un buffer pa si akaso kosnan bai robes. Nan ta yam'é bo weerstandsvermogen. Anto den nos kaso nos mester tin alrededor di diesinku mion. den nos reserva. Anto bo mester tin e likide, bo mester tin e den banko. Awor si nos ta tin, segun mi ta dieskuater miyon mes. Mi tin dieskuater miyon, mi mester tin diesinku pa mi por dèk mi risikonan, pero mi a presupuestá ku mi ta bai usa binti. Ke men ora mi lo sera aña, falta seis no. Mi no por usa diesinku ei. Mi ta téknikamente fayit. Pasobra mañana mi hay un faktura, mi por pag'é. Dus. E lo nifiká ehekutá loke nan a presentá ku nos lo hasi gobièrnu di Boneiru bankarota. Anto mi pregunta na bo ta, si bou di mi responsabilidat esei sosodé, ken nan ta tene responsabel? Abo no. Eksakto. Anto kiko mi tin ku hasi ora? Sòri, mi no por hasi invershonnan aki te ora mi tin un un base sano pa mi por hasi el. I ta p'esei nos ta bisa, no, nos ta bai drecha nos likides promé, nos ta bin ku un plan realístiko kiko si por invertí. Bon. Mi ta sali bisa esei, dikon? No a presupuestá pa kaba kaya kaya grandi. Rin di di Mentori. Oye mi mentor. Kaya Corona na eskina einan. Einan a parele, mi tin ku chèk pa awo presis ke ta presupuestá no. Dikon tambe no lubida ku netamente den e periodo ei a sali e notifikashon ku lo bin un botika. Anto a bisa, bon, pa mi bai traha henter un verkeersregeling einan, anto opeens tin un botika. E ta cambia henter cu ken ban incorpora tur intencion cu tin prome cu nos trece. Dus ey nos ta. Bon, nos ta ban technische school. Anto mi ta goza bo nochi, pasobra fuera di e radio programa aki nos ta topa. No, pero nos ta topa mas caminda tambe. Nos e topa ban e technische school un par di bia. Nos sede. Nos ta topa enanan, anto nochi ta bisa mi mira e cos enanan. Scucha un cos masha bunita mes kinan. Nos ta splica cu un bia caba aki denan. Nos ta drenta, nos ta bai, nos ta komprondé ku a presupuestá tres mion pa drecha tèknische skol, nos ta tende ku tin un meerkost di dos punto sinku. Bunita. Nos a bisa, pero warda, kon por ta? Hopi sèn. Nos di, no, wanta, nos tin ku wak presis, etsetera. Despues dado momento bin un proposishon, ban hasi tenminste wind en waterdicht. Aña pasá, inisio di aña. Nos a bisa akort. Hasi wind en water pa protehá edifisio pa e aña, mas a disidí, p'esei a disidí hasi wind en water. Aña pasá, inisio di aña, e no a sosodé. Fin di aña pasá nos ta tende, ey, nos a haña notifikashon ku dentro di e presupuesto original, e tres miyon, por drech'é tòg anto hasiel e usabel. Ah, usabel. Usabel. Ke men, no mester di dos punto sinku miyon èkstra pa tòg hasiel e ku por hasi uso di dje manera proposishon ta ta. Anto, ora, mi ta kuminsá pensa, wara, wara, wara. Ta tin tres miyon, bo a bisa mi, mi no por hacié usabel sin tin dos punto sinku extra. Anto awor ki despues di un aña bo ta bisa mi ku tòg den e tres miyon mi por hacié usabel. Ken ta bisa bo? Ambtenaar apparaat of e contratista? Ambtelijke organisatie. Wak, nos no ta atendé ku e contratista dirèkt. Oké, ambtelijke organisatie. Ambtelijke organisatie a bisa nan a papia ku ken ku kuen, anto en bèrdat por. Bunita. Ku esun ta trèk e proyekto. Promé no por, awor si por atrobe. Oké, oké. Fin di aña pasá nos a bisa, tremendo, si por, dal bai. Toevallig siman pasá mi a bolbe puntra den BC pero ta kon a para pasobra mi ta mira ni wind ni stof ni mi pregunta ta mi pregunta ta anochi mi kier sa ta e metin ku e Martin ku klabu anto mi metin kuminsá hasiel pasobra ta imposibel ku BC desdi mas ku un aña pasá mas ku un aña pasá pa ehekutá algu en het gebeurt gewoon niet. Ora mi topa nochi na radio programa, ken nochi ta cuestiona? Ora mi topa nochi na nos sede, banda e lugar, nochi puntra, pero con a para? Awor, honestamente mi ta sinti mi un tiki chambon mes, dicon? So mi ta bisa nochi, no, pero nos a dicidi caba, un beke ta cla nochi. Hasta mi ta cuminsa pensa cu bo ta gaña mi. Amen. Amen. Anto kico ta e crimen pio cu tin den politica? Gaña. Ok. Ok, mi ta bin bek. Anke ku tur politiko aparentemente ta asina. Mi ta bin bek. Dai yo mi ta politiko mas. Mas, no? Mas. Bo sta gaña. Si, bo limpia mi kurpa. Abo ta kuminsa mi no. Mi ta bin, mi ta bin bek riba esun di e rotonde ku esun ei. Sorry, pa mi terminá un ratu si riba e pida ei, un kos si ku mi por indiká ta ku e siman pasá a puntra, no se kede haña un feedback presis kon ta bai handle, mi a komprondé ku e aparato awoki ta den negosiashon ku e kontratista pa nan vooruit. Tene mi pending, por fabor, puntra mi tambe. Next time ku mi ta kinanan, kon leu ta kesei. Di dos, di dos mi ke bisa, Kaya Grandi, e di dos fase ta bai hasi un par di kos si pa e check. Dikon? Masha bunita mes ku ta hasi Kaya Grandi bunita. Pero kon ta ke afwater ei? Sí, sí, m'a komprende. Te riba e afwater nan ta warda pa e di dos fase, e laatste fase. No, al kontrario, al kontrario. Den e di tres fase no tin nada primordial. E no ta konektá ku e koi. Anto einan Angelica a bisa tene ke binta bai hasi e koi si mi solushoná e problema kinanan ya pa e awa tin kaminda pa e bai. Ke men e pida hanchi ku ta konektá Kaya Grandi pa yega e parkeerplaats ei, ei ta tin un pipa. Ku awa mester a bai anto nan a ser'é un dia. Anto awor aki Angelica ta bezig pa wak no ora bai hasi 33 fase sòri p'e koe tambe ora solushoná mesora. Pasobra ki ta pasa e hoogteverschillen ta muchu grandi einan e awa no por tur manera natuurlijk p'e kore yega e otro pida einan. Ta nifiká bo ta bai drecha henter e área ei pa hasiel òf bo tin ku trea un konekshon entre e pida aki Ke pida ya. Anto einan Angelica ta bezig kuné pa solushoná esei ora. Sí. Tòg mi ke bai bèk un rato riba e rotonde ku de kaya. Shoot. Ta bosnan sèn òf bosnan no sèn? Nos tur. No, òf ta sèn ku Hulanda bisa tene mi ta loke mi a tene mi ta ku e rotonde un rato pa pa mi baken af. Tur loke a bini aki den ku hende a bini ku map, tres map, sinku map, mi tin tur e programanan ei. Ku stuk, sin stuk, Sí, ku stuk, del sin cielo stuk. cayó, Tur esei nunca cayó, Loke mi a mira ta nunca yegó, nan a perde, pero ku nunca nada un perde. Gobierno hulandes a aproba e tekenen bla bla bla, pero daar gaat het mij niet om Tur nu. ta nonsens. El a el a aproba e sèn. Anto mi a dado a onttrek door di kibr'é a onttrek ocho shen mil dòler. Ok, mi a mi a te hasi un pregunta, pasobra bo hasi un pregunta, e kos mas importante ku bo a bisa na komienso, mas Sí, importante. di ke e sèn ta? Di pueblo. Sea ku el a bin for e gobierno di Hulanda o pasobra nos ta paga impuesto na Hulanda si of no? Sí, mi ta bin ber bisita. Nos ta pagando impuesto na Hulanda si of no? Anto anto hopi. Mi a bin ku un documento pa Segun mi gobierno di Boneiru ta pagando awoki alrededor di treshe miyon pa aña na impuesto. Ke men irespekto ku ta gobierno di Hulanda pone disponibel pa gobierno di Boneiru whatever ta sèn de pueblo aki. No, dor bo bisa ku bo no por riba no ta presupuestá p'esei. E hecho ta, no, e hecho ta lo siguiente, anto esei ku hende mester komprondé. Mi ke komprondé. Laga nos separá su poko di mester diskushon ei tambe. Mi mester a traha henter un nota pa tin ora hendenan komprondé. Bo tin inkomsten, bo tin uitgaven. Sí. Den inkomsten mi tin kosnan ku ta un vrije uitkering. Ken Hulanda ta kobra impuesto na Boneiru, nan ta kobra treshen miyon, nan ta disidí di manda 30, 30 miyon, ke men de treshen miyon nan ta kobra, manda 30 miyon, ey yonges bo bai hunga ku esaki, karga boso responsabilidat ku esaki. Oké. Gobierno di Boneiru tin su propio entradanan, toeristenbelasting, erfpacht, opcenten, motorrijtuigenbelasting, etc. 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 Banda di esei, tin un ora gobierno di Hulanda ta pone BU's, bijzondere uitkering, cierto fondonan disponibel, pero nan ta predetermina cua topico, cua meta bo mag tin haci uso di dje. Irrespecto cua di e inkomenstromennan aki, si nan no ta riba bo presupuesto, Gobierno di Boneiru no por saca nan. Correcto. Ke men ongeacht welke stroom nan tin, sin cu e lo dicon pasobra bo tin un cos cu yama e democratisch primaat, cu ta raad, anto bo tin budgetrecht. BC no por stipula presupuesto, BC ta propone un presupuesto, e personanan cu ta representa pueblo, nan a wordo eligi pa representa pueblo, nan ta bisa e prioridad aki si, prioridad aki no, dje forma aki si, dje forma aki no. Bon. Ke irespecto con esei a drenta esei ta BU of no, e mester ta riba bo presupuesto. Ok. E ta cla pa mi. E realidad ta cu hopi aña esei ta sosode. Cu nos tambe como, nochi mi sinta casi diescuater aña den raad. Af en aan. Kita un par di aña aki. Bo sa cuando mester a pleita bringa pa mi por haña überhaupt cua ta e cayanan cu gobierno di Boneiru ta haña importante pa nos bay inverti anto ta paki no bay eleccion anto ken bo ke bisa bo ta sinta kortsluit cu un rijksambtenaar anto e ta dicidi cua caya anto abo ta politicamente responsabel ora riba eleccion ta bay toch? No, correcto. Ta Hulanda ta goberna e lugar aki of ta nos representantenan eligi pa e pueblo boneriano ta goberna e lugar aki? Correcto. Anto esei ta un destortashon ku tin kompleto. Mi ta sinti e falta di rèspèt propio, lo mai kua koló polítiko, e rèspèt propio pa nos demokrasia, ku nos ta involví otro, ku e pueblo ki tin algu di bisa. Dikon? Pasobra si bo trata, bo mester bo ta e montante kuantu kada kaya ta kosta, pero por lo ménos esaki ta e proporshon di kayanan ku tin, esaki nos ta e prioridat aki, esaki aya, esaki aki, dalalala, esaki den tal término. Dikon? Si no a tene tambe, mi ta mira tur e prioridatnan ku tin. Esaki ta sali dies miyon, esaki ta sali ocho pa aña. Nochi tambe ta comprende esta riba mi, oh, mi tambe lo ta ke pa mi kaya yega prome, pero mi ta comprende ke esaki nos tur ta pasa riba dje, bo sa. So dikon riba un isla bo tin, laat nos bisa ku tin tres tipo di kaya. Pero e tabata komuniká asina pasobra komunikashon ta un di e faktornan hopi, hopi dido den e gobernashon aki. Hopi, laat mi sina ki. Defisiente. Defisiente. Si un otro palabra ku esun eskoge hoy. Pero bo tin rason. Bo tin rason. Anto e dilema ta lo siguiente, algo asina ki no ta ni pa komunikashon ku nos tin ku saka un persbericht. Algo asina ki ta un dialogo politiko den parlamento boneriano. Ku bo mester manda, ta p'esei awo ki tin investeringsbegroting. Deputado Cecilia ta trahando final, manan final na e e investerings plan ku a kayanan den mas aña pa e por presentá na raad pa nos por diskutí. Dikon? Pasobra bo pa yega raad tambe nan ta bisa, ah bo mi ta komprendé ku bo ke hasi tal kaya otro aña, pero ami ta haña ku esei tin prioridat. Anto mayoria di raad por bisa tambe, no, pero esei tin bin e aña aki, anto esei ta bai e aña ya. Mag ook. Bo bai hasta town hall meeting kuné. Bai spliké den bario. Tambe. E bario komprendé. Pero bo tin bai raad, bo tin bai raad promé. No, si, raad promé, pero. Bo tin bai raad promé. Dus eigenlijk bo ta bisando ta ku no tin e diskushon politiko tokante esaki tampoko den raad. E no sosodé nunka anterior. Anto honestamente awor aki dikon nos a hasi awor aki pone sènnan disponibel den investeringsfonds pa awor aki bai hebe debate. Bo sa kuantu aña mi a mester bringa sintá den raad pa haña überhaupt un lista di kua kaya tin? Kua kaya ta bai hasi? Kiko e meriara? Nos ta den si pero tin un meriara onderhouds kiko kiko plan. Pero aparentemente nan ta haña, nan por diskutié ku un rijksambtenaar, ke un ambtenaar na Hulanda tin mas di bisa kua kaya tin prioridat na Boneiru ku e pueblo boneriano, ku e e e body ku ta representá e no ta bai. Ta mundo riba su kabes. Eens, eens, eens. Nos ta kibra e koi den tòp. Nos ta ban bolte, nos ta ban kibr'é den top. Awor einanan nochi, anto esei ta un kos ku ami ku tin, laga nos ta un tiki franko ku otro. Promé lès ku ami haña semper den gobernashon públiko, ta kana drenta, bestuurskunde, bo ta haña por ta de algemene beginselen van bestuur. Nan ta sali bisa bo, besturen is het beheersen en beheren van schaarste. Kiko e ta nifiká? E ta nifiká, no tin sèn pa hasi tur kos, anto sigur no tin sèn pa hasi tur kos pareu. Prome prome frase di gobernashon. Dikon gobernashon ta hasi eskoho? E aña ki mi tin sinku, anto e problema ta tur hende ta haña ku e interes ku nan tin ta esun mas importante. Pero bo no por dun, bo no por tene tur hende kontentu pareu. Anto por ta ku awe ta di abo, awe ta di Milaila, mañan ta di nochi. Pero lokual si e ku Milaila bisa e komunikashon. Si un hende por tin por lo menos perspektiva, anto e por mira riba un meerjarenbegroting. E ta mira Aki dos aña mi ta na beurt. Awor ki ta drechando kaya di Milaila, anto por ta motivashon tambe dikon esaki tin prioridat. Anto ora di nochi ta bin aki dos aña, nochi bo bisa amo mi aña e awe pero por lo menos aki dos aña ta ei. Nochi ta keda trankil. Tan tin ku kumpli ku aki dos aña ta ei si. Anto einan loke mi ta por splika hoy bo tin tres sabor di kaya. Ku bo tin ku tene kuenta kuné tambe. Bo tin den un infrastruktura semper un par di kayanan ku ta kayanan ku ta kaya prinsipal den sentido nan tin un efekto riba un parti mas grandi di nos poblashon. Esei ta uno. Òf sierto área ta un área di akseso nan tin ke men hende no tin alternativa di otro ruta ke esei tambe ya kaba ontsluiting ke bo tin chèns di isolá hende si bo no atendé. Despues di esei bo tin tambe kayanan ku ta konektá sierto barionan ku otro ken fuera di esunnan prinsipal ku tur hende ta hasi uso di dje òf gran parti di e pueblo. Tin un par tambe ku tin hopi fluho. Anto na final bo ta yega den e kayanan den bario. Si bo tin ku pone prioridat semper bo tin ku kuminsá ku esun ku eigentlik e gran parti di e poblashon ta hasi uso di dje pasobra e impakto riba e komunidat ta muchu mas grandi. Anto bo no por hasi tur kos pareu. Bon mari ojalá. Anto ey mi ke splika un kos chikitu si nochi si bo ta permiti mi. Si, claro mi ta permiti, ta bo programa. Si bo ta permiti mi, wak, wak, dor ku nos no por fia. Vervelend, nos ta hasi vervelend. Si, dor ku nos, mi, mi ta, mi ta usa ehèmpel aki pa hende na kas komprondé. Tin ora mi ta purba usa ehèmpel un tiki básiko manera ku abo na kas lo por komprondé. Si bo ke kumpra un kas, anto e kas ta kosta doshe mil. Anto imaginá bo bai banko anto bo no paña un fiansa. Anto bo por spar, bo por a paga un hipotek di 2000, pero bo no haña fiansa. Ta shen luna bo tin ku spar, ta shen luna bo tin ku spar pa bo por haña esèn pa bo por kumpra e kas ei. Si ta shen luna bo tin ku spar, ta ocho aña bo tin ku spar. Ke o pregunta ta e ocho aña bo tin ku paga i hür, bezig ta spar, tanten si bo no tin hipotek, ta hipotek so bo ta paga, bo no ta paga hür. Bo tin paga i hür i spar pa aki ocho aña. Bo por kumpra e kas òf bo mester biba riba kaya ocho aña largu pa bo por kumpr'é. Bon, gobernashon si bo no por fia ta mesun kos. Dor ku nos no por fia, dikon? Lami splika asina aki. Nochi, si mi kaya den nos leinan, anto den nos maneho, un kaya nobo bo por schrijf e af den binti aña. Ken ta nifiká si mi inbertí un mion, mi por schrijf e af sinkuenta mil dòler. Pa aña. Un miyon no. Ke eigenlijk den mi buki ta sinkuenta mil dòler mi tin ku pone. Bon? Pero dor ku mi no por fia, mi tin ku mester tin esei promé den mi likides, mi tin ku saké for mi likides pag'é, anto mi tin ku pone riba presupuesto sinkuenta dòler tur luna. 10.000 dòler ta sink mei mion. 10 mion dòler, sorry, 10 mion dòler ta mei mion. Shen mion ta sinku mion. Awo, imaginá bo nos por a fia. Nos por a bai banko mañan, konsortio di banko bisa nan fia mi shen mion, 20 mion kada aña, 20 mion kada aña, òf shen mion. Shen mion ta sinku mion. Nochi mi por presupuestá mañan struktural pa e 20 añanan aki sinku mion. Mi por. Financieramente mi por. Solamente awor ki pueblo tin cu warda 20 aña pa mi por a inverti e shen miyon ey. Tanten mi por a inverti e shen miyon awor ki drecha tur caya. Nos ta pagando sinku miyon tur aña, mi ta bota un of dos miyon extra mantene cayanan. Pero e hecho cu nos no por fia, mind you, nos ta e unico entidad den e sistema Hulandes cu no por fia. Provincia por fia, gemeente por fia, waterschap por fia, Rijk por fia. Openbaar Lichaam Bonaire Saba Station no por. Anto mañana ta puntra bo, si pero ta checaya nan. Si pero pero uitvoeringskracht no. Papia cu a fia Silvania. E ta splica bo con dicon con el a bisa Hulanda mi no mi ta fia di un depo se cabo. Pero nan mag por lo menos. Ke el a bisa nan? Wat de mi? No el a bisa el a mustra nan den cuater aña fia un depo se Hulanda. Pio ainda me comprende. El a bisa nan sòru pa e caña semper duna mayeye. Duna mayeye ta trece semper. Me comprende cu na Aruba nan hacia pio. Na Aruba, Hulanda tabata haña interes hopi abou pasobra nan tin un liquidez-positie etcetera. Nan a bai riba merkado privá haña mihó kondishon ku for di estado hulandes ku tin triple prime ku nan por haña kasi sin nada. Anto nan a nenga e fiansa di Hulanda bai fia riba merkado bira paga e debe Hulanda. Dus e structura ta conveni Bonaire? Hulanda ke asina ta tene bo tene bo onderdanig no. Dus e structura ta conveni desaroyo di Bonaire? Trump ta hinka den su kabes ke ke kumpra Groenland. E mi ta si, wak, laat mi laat mi splike un bia mas no. Pa ken gobierno ta traha? Un ta pa pueblo? Siguro. Awo, mi ta bolbe ripiti, si gobierno por a fia, mañana mi por a bai fia shen miyon. Ku tur ku tur respet rumannan, ku Ma ta shen si bo miyon tin rason. nos a yega 80% di tur e sort problemanan ku nos tin ku infrastruktura. Ta drecha tur. Mi por drecha tur pareu, so nos a se nos a gridlock Sí, henter sí, sí, Boneiru. bo ta. Pero si den e sinku añanan ki dies aña mi por invertí shen miyon, nos a solushoná henter e problema di nos infrastruktura den sinku aña. Kiko shen miyon ta kosta mi mirando nos reglanan? Sinku miyon pa aña. Mi por paga Tira un sinku tira miyon un pa aña. kochi ki riba dje di interes. Un tiki interes, seis miyon. Sí. Pero nochi mi a solushoné awoki. Mi ta eens ku bo. Pagando se, pero ta úniko Pero e entidatnan. rapòrt di Purdier di 95 ta bisa esei tambe pa bo gewone begroting, aki rato nos ta biba dje, Boneiru ta self-sufficient. Awo. Pa su investeringsbegroting e di mester di sèn. Viviana a bis'é tambe wei. El a bisa, pa e úniko kos ku mi ke fia sèn sekulando ta pa mi infrastruktura. Pasobra mi infrastruktura ta atrasá. Pero mi Mi pregunta. saliña ta yena be awa. Pero mi amigo, mi amigo, Ami no ta ni papia di fiesta en ka Hulanda. Bon, el a bisa Si mi fiesta. hasta bai e banconan local, Lógico, mi consorcio. bai, mi bai nos propio pensioenfonds, cu mi ta sòru mi hende un tiki cmb cu e ta garantisa pensioen di hende, cos mi ta inverti den mi infrastructura. Si mi inverta den mi infrastructura, mi a crea trabou na Boneiru, si tin actividad. Hendenan aki tambe ta busca un pensioen. Mi ta spera e ora, dor cu bo ta inverti cen grandi asina, ta nifica cu e dunador di trabounan tambe ta bisa, no, tur hende den construccion ta haña pensioen cu kico. E cen e ta bai mi pensioenfonds bek. E pensioenfonds ta bole financia mi bai bole pa inverti. Kico mi a haci? Mi a coe economia di Boneiru mi a halsele invertiendo den mi infrastructura, alsando calidad di bida di mi hende, alsando, pero e hecho, e simpel hecho cu nos no por fia. Awor mi problema ta cu na razon e pueblo ta bisa si pero gobierno di Boneiru bos mester echa caya pero nan no ta paga tinu cu fo'i dies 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 a stran kico e palabra ta ta con nan a mara nos? Ku man ku pia ku tur sort di kos. Nan mara nos na man ku pia pero si kuminda lo bida bisa den garganta tambe. Pasobra nos ta horká. Sí. Pasobra finansieramente ok, laat mi splika Nos ta esaki. bin pa hende komprendé bek finansieramente. Nochi mi ta bin un ratu bek na e echo aki. Mi ta mi ami mi ta kòrda pasobra mi ta te mi ta lesa buki historia i mi ta tende ku e barkunan a yega na Amerikas anto nan a bin met spiegeltjes En kraaltjes. En kraaltjes. Indianan nunka no mira spiel ku kraal. Kenan di e kone tin mas hopi balor e kone tin. Vuurwater tambe. Vuurwater. No lubida e ultimo. Spiegeltjes ku kraaltjes. Nan di e kone mester hopi balor pasobra indianan no konosé spiegeltjes ku kraaltjes. Anto nan a interkambiá esei pa oro ku plata. Pasobra esei e indianan ta tin hopi. E aztecanan ta tin hopi oro, hopi plata. Bon. Nos no por fia. Pero ta daba un limosna ata dieseis mion di BU, pero ami ke desidi kua kaya bo mag usa si. Bo ta keda menshona mesun kosnan, dus mi ta bolbe pasa e pregunta, e struktura estatal ta kumbiní nos? No. Bo ta hasi ami e pregunta ei? Si. Mi tin kontestá bo ainda? Si, klaro. Mi kier sa bon volgio. Bo wak e referendum na 2015, ken a organis'é, ken a bin pa nos di ku no. A bisa bon duidelijk, Mi ta referendum. komenter kuné, pero awor aki, awe, awe nos Mi ta para den opinion. dje ke ta bai. Emi Laila, Emi Laila, mi opinion no a kambia for di 2006, dia ku a kuminsá ku henter e trayekto aki, 2006, 2008, 2009, 2010, e kontenido ku wòrdu duna na Lazo Direkto no ta benefisiando nos pueblo. Ok. Dikon? Nos ta mará, manera nan a bisa, no e manera ku nan ta kemen, nos ta mará na man ku pia i horká na karganta, Mi no ta. paso simplemente e pueblo aki no tin e espasio pa duna e prioridatnan ku E tan importante. Anto laat mi splika un kos chikitu ki mi ke men ke sei tambe mi Laila. Un kos Claro, no chikitu. ta pa bo contesta mi, mi ta puntrando no, no, ta pa comprende dicon ora bisa cu e e structura no ta beneficia nos, no aba dunando un otro contenido ora aki pa hende por comprende dicon si dicon no. Tin Hopi si mi yen ta puntra tin bo. tin tin yen tin mi duna un otro ehempel. Mi duna un otro ehempel. Pone riba pone riba list segun e ta duna mi ta pone riba pantaya. Nos tin nos tin un. Nos economia ta en gran parti turismo toch? Sí. Ok. Nos ta cobrando un tourist tax, right? Den ley gobierno di Boneiru ta limita ki soort di belastingen nos por cobra. E ta para den FNDES. Des tipo di belast belasting, ke men entrada ku nos por cobra ku ta bay algemene middelen. Heffing nos por hasi. Ate esun ku Hulanda ta cobra. Correcto. Wak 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 bo di lama mester bira cabes. La pero mi wowo na laga na playa man eh. E wowo ta keda aya. Wak e diferencia no. Esei ta esun ku Hulanda ta cobra. Si. ABB, accijnzen, ora bo bende cas, loonbelasting, inkomstenbelasting, vastgoed, opbrengstbelasting, ora bo gana brièchi, anto ku di autobelasting stelt ta nul, overige. Bisa ki ta overige? Kinan tin komo overige? Kinan Bisa por ta nan tambe tin leges of whatever. Ah, leges, oké. Mi por bisa. Pero ta bon pa hende komprondé. Overige ta alto, 40 Sí. miljoen. Of por ta, of por ta, si no olbida, esei bo tin tambe e parti di e no loonbelasting, pero e bijdrage nan, no? Ah, sí, oké. Ke men bo paga bo seguro, bo kiko, bo kua. Pa hendenan komprondé, pa nan tin un bista. Dia nan a kuminsá, nos a kuminsá na 2010, e intenshon tabata pa e entrada keda igual ku ta ta, ta 42 miyon. Nan a kuminsá na 2010. Bo ta mira aki riba. Awor aki ta kobrando, òf pa 2025 ta proyektá 260 miyon. Dus ta seis bia mas tantu ku a proyektá na. Honestamente hasta den sifranan ke mi tin mi Duda no? Ah man, pero esei nos ta yega riba dje un beki. Anto nochi mi ke mi ke. Pero hende komprende kuantu sèn nos ta produsí komo isla. E ta mas mes. Anto anto den e konteksto ku bo a bisa ku nos no tin mas ki fia. Si mi ta produsí 260 miyon, ta kon komo no ka laga e fia? Ta kumpli mes por kumpli ku mi pago. Anto kuantu nos ta produsí kinan? Dis pa tene. Komo ekonomia? Kuarenta? Boneiru ta produsí Boneiru ta produsí komo ekonomia alrededor di sinku mei mei milyard, ken sinku shen miyon. Komo ekonomia. No, no, na belasting, belasting. Nos entrada total, nos presupuesto total ta mas o menos shen miyon, pero esei ta inkluí BU's etcetera etcetera. Sí, sí, pero ku esun di nos so. 30 miyon, 30 miyon foi mi kabes bisa, 30 miyon. Ku dos sesenta nos. Nos ta yega treshen miyon. Fácil, Anto nos fácil. no por fia. No. Awo, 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 anto esei ta e kos. Mi ta kere ku Emilaila hasi un pregunta awor ei over di kiko ta kumini nos o no. Mi ehèmpel ku mi ke usa ta lo siguiente. Nos ekonomia prinsipalmente ta turismo. Ban kompará e situashon di Boneiru, Kòrsou ku Aruba. Oke? Nos ta limitá kua impuesto nos tin. Kende no lubidá, e impuesto ku mi kobra na turismo ei, eigenlijk mirando ku mi por fia, te mi tin ku hinka pa mi drecha kaya, pasobra mi no tin otro entrada. Mi no por fia. Mi por bisa, mi ta paga sinku miyon, ku ta diestres miyon, laga mi bisa diesinku miyon bo ta kobra na impuesto di turismo. Imaginá mi por a fia, mi por a usa sinku miyon so, hinka dies miyon bèk. Pero mi no por fia ke mi tin ku henter e sèn i pa mi decha kai si no mi por mantené kai. Un. Dos. Pero wak e diferensha. Ora ku ami a kohe sèn di ku mi a kobra na toeristenbelasting, anto mi a inkele den budget di TCB, nan hasi mas merkadeo, halsa kalidat, Mas nos haña turista. mas turista. Buta e shit bèk. Unda e ganashi ta bai? Pone e shit bèk, pone e shit bèk. Pone e shit bèk, Boris. Unda e ganashi ta bai? Ora e turista yega Boneiru, el a paga 75 dòler. El a paga na Boneiru. Bonita, sa e gobierno di Boneiru haña. Ora el a cana yega hotel asina aki, el a dal un drinks na bar. ABB. Hulanda el a bay. Ora el a caba, e guy cu a traha na bar e hombre, hopi turista hombre, e tin busca un trahador. Ora el a busca un trahador, inkomstenbelasting, loonbelasting, Hulanda esei a bay. Ora e kaba esei e hotel di no mi di traha mas kamber no bu a traha mas kamber balor di hotel a subi vastgoedbelasting Hulanda el a bai ke nos ta hinka sèn nan ta biba awor e pregunta ta e ora ei ta kon mi ta maneha un isla so ora mi a bai na Aruba nan si ta kohe henter nan toeristenbelasting hink'é bèk den produkto dikon ABB Gobierno di Aruba. Vastgoedbelasting, Gobierno Aruba. Inkomstenbelasting, Gobierno Aruba. Dikon? Nan ta inbertí aki pa nan haña indirektamente aya. Nos ta inbertí aki, anto nan ta biba, anto bo tin ku pidi Pa nos pa haña spiegeltjes limosna. en kraaltjes. Pa nos haña spiegeltjes en kraaltjes. Anto nos tin ku pidi manera komo si fuera ta limosna, nos tambe pa yunko. Nan lo bisa bo, no, pero nos ta no bay u pa bo pa disidí, pa nos disidí kua kai bo ta bay haña. Hava hard rumannan. Ku tur respet, ku tur respet. Bo kasi bira gago, bo a yega te den Boston Tea Party, no? Kon por lago? Ok, mi ta bisa bisa bo mas. No, mi a bisa el december, mi a bisa el kaba na un conferencia na Hulanda, no taxation without representation. Pues ta imposibel, bo ta buta belasting riba mi, pero nos no por disidí kua prioridad ta hasi. Anto nos mester yama un reunion aki, nos ku nos. Pa nos palabrá ku nos ta bisa te aki, no? Mi ta di akuerdo ku bo. Pasobra si Mi bo ta di so bai, akuerdo si ku bo bo. so bai nan ta Mi mata ta bo. di akuerdo ku, honestamente, No ta nada ku mi nan ta, mata bo, mi mi ta. mi da miedu mi di Amo mata. danki no, Jambo. Si mi ta mi so bai nan ta mata mi, no ta nada. Pero Por lo menos laga nan mata nos huntu Si hoy. No, bo sa, bo sa. Nan mata nos un pa un si ta dificil, no. No, chi, pa mi splika un kos, konstrukshon ta un tiki straño tambe, no. Wak e funshon, por ehèmpel, Boneiru ta e úniko entidat den Reino Hulandes ku tin dos representante di Reino riba e mesun teritorio bou di kua uinan no tin ku responsabilisá su mes polítikamente. Korekto. E kos ta odido. E ta. Hopi odido. Anto hopi nan ta para ketu na dje. No, mi ta duna un splikashon. Ora bo ta na Hulanda, bo tin un burgemeester, bo tin un commissaris van de koning, right? E burgemeester tin ku responsabilisá su mes na raad. Gemeenteraad, si. E commissaris van de koning tin ku bai provinciale staten. Si. Un ta manera ku ta rei e ta, anto e ta dikta. No. E tin ku responsabilisá su mes na polítika. Un pregunta, na unda e rijksvertegenwoordiger ta responsabilisá su mes? Ministers. Awor, kon un mandatario por responsabilisá su mes na un otro mandatario? Por. Den un demokrasia. E último tempu ku esei ta por tabata alrededor promé ku diesnuebe sinkuenta i kuater, 51, ku e ta tin nan ta yam'el kolonial ratsigumi, kamen ku e mandatario me ta dikta, disidí, anto ora pasobra. Awor un pregunta, ta den situashon ei nos ta? Parse, tòg? Pa e struktura, Ma ta asina ta, tòg? Nochi, ami no ta husgando, no. Mi no ta bisa, mi ta djis lesa e hechos manera ke ta. Henter mi bida, un kos ku mi a studia mas tantu ku tur ta demokrasia, historia, gobernashon. Anto ora mi bai mi sa sinti kiko ta, if it quacks like a duck, if it walks like a duck, if it swims like a duck, then it must be a duck. Awor mi ta bisa ku ta duck e ta, pero e ta kana manera un, e ta kwak manera un, anto e ta landa manera un. Anto e pregunta ta ora ta kiko e ta. Anto nos tin ku stòp di akseptá mediokrasia. Un kos ku ta preokupá mi hopi grandi. Mi ta, mi ta, mi ta bai un tiki despensá mi awe nochi. Pasobra mi ta un barikon na kachete. Isa buta. Isa buta. Ai, ai. Mi ta lesa den. Media sosial? No, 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 no. Mi ta lesa kos ku tin balor. Mi ta lesa den nos woordenboek ta pará kiko ta e definishon di terorismo. Ora un akto sosodé ku por tin influensia riba bo gobernashon o destabilisá un pais. Bunita. Aña pasá nos a topa por lo ménos tres òf kuater bia ku a sende, esei ta mi indikashon, mi no tin niun otro prueba pa kontrali, ku a sende na kandela vários landfill na Boneiru. Ku konsekuentemente un mandatario postulá pa un minister a usa esei komo argumento pa kita outoridat demokratiko. Keme eigenlik el a bisa dor di su akto ku e akto ei tabata akto di terorismo. Dor di tuma el a hasi akto di terorismo. Nos a tende algu di OM òf polis over di e kasonan di akto di terorismo na Boneiru? Straño, no? Si nos ta papia ku ta seguridat di pueblo tabata e importansia, no? Dikon nos no tende nada mas over di, no un bia no, achi un bia un hende sende kandela, oke. Un, dos, tres. Ke men, no bisa mi ku tin un kandela ku ta sende na lagun i opeens a bula den aire o sende ki kai na morotin tambe. Bo ke bisa mi ku akto di terorismo nos no ta hañele importante na Boneiru? Of opeens, of opeens ora. E temporada pa RVA aktua. Awor un pregunta awor. Despues ku RVA aktua, ta tin kandela agora sende despues? Straño, no? Si, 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 si. Straño. Ta remarkabel, e ta hopi, e ta hopi straño, mi ta haña hopi straño. Mi ta bisa ke tin un relashon, pero if it acts like a duck, walks like a duck, swims like a duck, it might be a duck. It even barks like a duck. Most probably it is a duck. E ta, e ta preocupa mi nochi. E ta preocupa mi. Bo por bisa mi na un pais, cualke pais, cu tin un acto cu tin un impacto asina grandi riba bo comunidad. Ministerio Publico a mira cara otro banda. Bo a mira un persconferencia caminda nan a bisa nan ta haña cualke prioridad. Bo, prioriteitsbeginsel toch? Si. Dit is geen prioriteit. Moet ik dat begrijpen? Un caiman den Sorobon ta tin mas heisa. Si. Cu sende candela di bo landfill no un, no dos, no tres. No, si es preocupante, ta preocupante. Bo sa, bo sa mak melding. Mi ta, mi ta, mi ta, mi ta pidi Pero e bo sa mak. locutornan aki evita oe amo bia puntra nan cu en berdad cu ta prioriteitsbeginsel of e seguridad di isla aki is niet relevant. Bo sa mak Ki melding dia. OM, bo sa mes tambe oficialmente. Ken ta nos? Gobierno BC? Gobierno, si. Pa mi bai tuma un BC besluit pa bai haci esaki, segun mi tin aangifte toch? Selibon a haci aangifte toch? Selibon si haci aangifte, si, ok. Selibon tin obligacion, ta riba su tereno nan a cere, cende candela. Si. Pero irrespecto cu haci aangifte nochi, un pregunta no, ora cu ora cu ora cu avion a cay na World Trade Center na Hulanda, nan a sinta guarda ora aangifte worde haci serio si, bo no tin ki serio cu otro. Anto tin ki mas erg mi ta haci si mi aangifte tambe seca anto no haci nada. Mi mi pregunta ta ki dia a mira un persconferentie di e representante di mi gabinete Rijksvertegenwoordiger over de echo ku te awe no tin yun resultado van de brandstichting na Selibon. Me kere ku e ta ei pa salvaguardia interes di pueblo. Of ku el a logra su meta kaba es niet meer relevant. No sa tene algo di esei? No, no, no. Kon ta ki onderzoek? Anto kiko ta pasando mes hinana tambe? No, no, no sa, no sa. Miami tiene nan di di pa colmo di Pro Laguna. No sa tene algo di Ministerie van Justitie erover? No. Wak rumannan, mi no ke ta hasi vervelo etcetera no, pero hava, mi kere tin un demokrasia nos ta biba, mi kere tin trias politica, mi kere ku tin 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 ora nos papia di interes di pueblo nos ta no na boka, na real. E echo ta, si yega ku ta brandstichting ta tin, hendenan ku sende ta kana rònt ainda. Anto ken di ku no ta bestuurskantoor mañana ta sende na kandela? Of por ta e edificio aki. Of e bida di nos Bonerianonan aki no ta importante. No, duidelijk. Hopi, hopi scherp nan. Hopi scherp nan. Anyway, Pero, sigui no, ku nos. no, pero den e contexto, e ta importante, den e contexto ei, what's the next step? Entonces, e tin di haber como, como diputado, e tin di haber como politico. So, bo ta como diputado bo ta bay actua, ata como un politico, como un lider di un di un di un di un partido y seki di un pais. Cu Si bo ki lesa pais, e ki pais bay den otro direccion. Si bo lesa e acuerdo di gobernacion cu tin, e programa di gobernacion stipula unanimamente pa Raad, un di e puntonan te abao tin para pa nos manda United Nations pa re-registra nos como Un pais of un isla of un teritorio sin gobernashon propio. Is it done already? Ente esei ta Proceso kuminsá den p'esei? ehekushon, proseso kuminsá p'esei. Esei ta unu. Di dos, un di e puntonan tambe ta pa kuminsá un diálogo no solamente lokal, pero ku nos otro rumannan. Nochi Norwin Concepcion Willem. Ta bo sa. Na Kòrsou bo nase, ami a nase na Kòrsou mi tambe. Ya? Mi ta boneriano. Mi nase na Kòrsou, Mi sa tambe e hospital. boneriano, mi nase na Kòrsou. Abo nase na Bon Kòrsou, gaña. bo boneriano. Klaar bo ta. Klaar bo ta. Pasobra bo mi sabi Anto, nos anto, diferencia. ami tene, ami tene koffie nan ke di rincon nan ta, ke men. Whatever. No, da bai, da bai. Wak rumannan. Nos mester stop como isla tambe nos ta keda wak Europa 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 Hulanda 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 con ta den region ki dia nos ta cay sinta cu otro papia ruman con mi por yuda abo ruman con bo por yuda ami eenheid maakt macht nos mester sinta papia cu otro atendé ku otro pasobra nos mes ta den nos ta den e mesun boto brother e boto por ta tin otro bandera e boto tin otro koló por ta un ta mas hundu òf mas ancha ke otro pero ta boto e tantu nos ta den meun laman anto e mesun stòrm nos ta pasa dor di dje nos mester sinta ku otro desèmber ta den un konferensia na Hulanda tratando setenta aña statut honestamente ami a mira den ultimo añanan aki nos a bai bèk den tempu nos a bai bèk den tempu. Diesnuebe sinkuenta i un nos a haña gobernashon propio. Erna, Erna bin promé ku Antilla. Seguro. Kada isla, Eilandenregeling Nederlandse Antillen, kada isla haña nan gobernashon propio. Anto un pret, no? Mi a tende yen diskushon ku hendenan ku ta pretendé ku nan ta historiadó, kulturista etsetera ku nan pregunta dikon ta selebrá seis di sèptèmber paso kai sigur ta indjannan ku kiko ku spañó. No, seis di sèptèmber ta hopi simpel. Dies ocho di mart nos ta selebrá dies ocho di mart na Aruba. Pasobra diesocho di mart a sali e Koninklijk Besluit di Zelfbestuur. E Koninklijk Besluit ku kada isla lo haña nan propio parlamento. Kòrsou ta selebrá dos di yüli. Dikon? Dos di yüli tabata e promé reunion di Eilandsraad riba tur isla. Nos ta selebrá seis di sèptèmber Dia di Boneiru. Dikon? Pasobra riba seis di sèptèmber Tabata e ultimo tarea di Koloniale Raad a wordo overgedragen na tur isla. Dia di Boneiru nos ta celebra democracia, nos ta celebra gobernacion propio, nos ta celebra nos respet como humano di tin un direccion cu nos por dicidi. E no ta un celebracion cultural, e no ta un celebracion di ban bacila, e ta celebracion di e derecho humano cu nos por dicidi nos direccion. Di autogobernacion. Autogobernacion. Pero. Ban cuminsa trate asina. Ni esaki no ta den nos. Ha? Ni esaki no ta den nos. Nos no sa. E no ta yun caminda. No. E no ta yun caminda. Bo sa cu el a dura ami mes pa mi Buska pa haña sa dikon e koke kuminsá asina aki. Mi ta kana den e Eilandstraat, mi ta yega, mi ta mira e promé nótulo den Eilandstraat, e promé reunion di Konseho Insular. Mi ta wak e fecha dos di juli, mi di e, mi ta un tiki loko den esei. Mi a bai buska dikon dos di juli ante e promé reunion. Awor si ta kina ta asina, mi yega haña mi na e Koninklijk Besluit diesocho di mi di, huh? Toevallig ta di Aruba. Mi sigui buska ata de ultimo tak tabata seis september. Pero a bira hopi coincidencia. Aruba ta diesocho mart, toevallig e Koninklijk Besluit ta diesocho mart. Kòrsou ta dos di juli, toevallig ta dos di juli prome reunion. Seis september Boneiru, toevallig te ultimo tak. Dus e hecho ta nos no ta ni respeta. Rumannan, nos a bringa lucha pa por haña e derecho asina fundamental aki. Nos no ta balor'é. Tin un dicho di un un estadista merikano, anto mi ta piensa di estado merikano, pero di un persona estadista, el a bisa bo, esun ku ta sakrifiká un tiki di su libertat pa siguridat, Lo no tin ni siguridat ni libertat. Oyente bo ta Nochi, bon tardi. Mi tin un mi tin un pregunta. Dal bai. Paso un ora nochi hasi un pregunta na deputado Abraham tocante rotonde. Awo casualmente net me bay cu un telefon mi no sa kila contesta e pregunta cu nochi a A puntr'é si òf nò. El a kontestá. Kua esun ku ta kaba rotonde? Kua dje preguntanan? Mi hasi pregunta. No, che hasi pregunta ku e rotonde ta riba presupuesto, anto di unda e sèn ta bin ku ta Hulanda etcetera. Anto segun mi mi a kontestá basta uitvoerig splikando irespekto di unda e sèn ta bin e mester riba presupuesto, anto di dos ta di pueblo bonderiano e ta. Te ku nochi saka un lista e ora di tur impuesto ku Boneiru ta paga, ku Hulanda ta haña ku ta bin bèk pa nos. Pero si ta deseá mas esplikashon. Dal bai ke pregunta nos ta amplia. No, mi mi ta mi ta komende p'esei mi a a bisa nochi wori ku nèt mi lanta mi mi bai un un kamini. Ok. So mi no a tende ku El a kontest'é, dus el a kontest'é. A e e pregunta ei si òf no. El a kontest'é. P'esei p'esei mi a yama señor Abraham pa informá e pregunta i si el a kontestá. Mi ta hala mi palabra atras. No, pero, No, bo debe hala atras. Si bo tin mas pregunta, Exacto. por. Por favor. Tin mas pregunta riba e topico ey, Nochi? Por medio di bo, Nochi, señor presidente. Ah, un cos ta mi ke sa con a para cu esun di stadion. Ok, bon. Por ta esey tambe a bira manera un un cancer. Awor mi ke sa af un pregunta. Kico specifico? Stadion, loke di nan a tuma decision cu bestuurkantoor of lo bin cos aynan? Si of no. Si e decision a cay of e decisionnan no a cay ainda. Ok. Danki Rico. Ok, danki. Homber chiki! Decision a cay cu stadion lo keda nan? Si, si ku mi bisa un par di bia den e programa aki. Enton ta bay drecha stadion los for di ku ta bay Dos kos, dos ta kos. bay komine. Laga nos, laga nos kuminsá bisa lo siguiente. Ami no ta konosí di un desishon di BC ku stadion no lo keda einan. Oké. Anto BC aki a bisa enfatikamente mas ku un bia nos lo inkorporá un aktividat deportivo den e área di sentro di siudat huntu ku un un sentrale overheidsgebouw. Dikon? E tin vários motibu. Nos ke pa nos sentro di siudat biba. E no por ta ku nos traha edifisio so ku negoshi, ku kompania so, anto ora ora sinkor bati tur trahadó bai kas, anto ora sentro ta morto. Sorry, nos no ke haña e situashon ku bo haña bo ku Punda pa un periodo hopi largu pasobra no tin aktividat den Punda. Dus e intenshon ta pa bo tin diferente funkshon den bo sentro di siudat. Anto ora e kolegio aki ke inkorporá Actividad deportivo, den e caso aki futbol, awor ki ta esun cu ta riba bista primordial, den centro di ciudad, incorpora den entre otro tambe edificio di gobierno, entre otro parke, entre otro recreacion, entre otro, entre otro, entre otro. E pregunta cu decision a cay? Si, pasobra no tin niun decision pa kite fa djeinan. Dos, awor ki ta trahando riba e plan final con e cosnan ta worde postula pa nos por bisa esaki te shoot. Pero si deporte ta incorpora den e plan di Centro Ciudad. Ok. Oyente bo Dania. Clark Abraham, danki danki un masha bon contesta, asina un deputado mester papia si no laga. Pero mi ke trece esaki si dilanti, Clark. Clark, bo sa kico ta pasa, no? Den e camina di Nieuw Amsterdam, no? El a wordo drecha. Bo sa e camina, Bo, bo Rabi, i mi ta cortao. Djaweps mi tin Angelica. Angelica ta mas esun cu ta bay over di camina. Bo, bo warda bo, bo pregunta pa Angelica, esun di camina nan. Awel, bon, ok, mi ta, mi ke la, pero mi ke puntra kral si esaki. Sigur Ramosito bo a bisa lokual ku nos mes por hasi, nos ta hasi, i lokual ku nos no por hasi nos ta pidi yudansa di Hulanda. Pero ata a drecha e kamina di Nieuw Amsterdam, dikon esun di Santa Clara? Si ku klar ke mi mes por hasié. Kla ta Ibi, ki dia bo kuminsá? Ok, Ibi mi ta kere ku nochi a bisa bo algu ei, mi ta kere ta bon pa bo papiele ku Angelica, pero mi ke duna un aklarashon si leve, mi ta papia di e konteksto finansiero. Wak, drecha por drecha tur kaya, pero bo mester hasi eskohonan di prioridat. Anto e kayanan einanan, mind you, toevallig si Santa Clara daña, bo ta mira tur e trùknan ta pasa netamente riba kaya Amsterdam ta daña esei tambe. Hecho si ta lo siguiente, nos manera ku nos ta atendé ku sierto kosnan, e e gastunan involví no tin un no no ta no ta en komparashon ku e entradanan ku ta haña. Kuater negoshi tin den e área einanan, anto e pregunta ta kiko ke pa hasi pa gobièrnu bai asfaltá henter e área ei pa e kuater negoshinan ei òf nos mester develop por ta e área ei hasiel e mas aktividat pa por tin e hustifikashon pa e invershon ei. Anto mi tin ku hasi e pregunta aki oki. Si bo por saka sèn un bia, pasobra en todo kaso te ainda ami sa, for di parti finansiero ta un bia ei por saka sèn. Mi mester skohe pa bai verhard e parti di Santa Clara òf drecha Nikiboko Zuid kaminda tur e siudadanonan tambe ta kore riba dje. Anto e pregunta ta e ora komo un bon persona di Tera Kòrá, kua nan bo lo konsehá mi pa hasi? Pasobra mi por saka sèn un bia. Drecha pa pueblo òf drecha pa Santa Clara so? Pregunta keda djaweps ora Angelica ta por contesta. Oyente bo ta na liña. Nochi, bon tardi, aki ta papia Alfred, bon tardi deputado Clark Abraham. Mi kier haci un pregunta, tendendo Clark papia over di parti di financiamento di infrastructura, mi kier a puntrele con e otro gobiernonan a haci pasobra Rincon casimente a wordo asfalta, dat trottoir tur rond, Republiek Aya trottoir ku kayenan nèchi, e kaye Nelandia bai Hato, tur e kosnan a wòrdu dechá. Kon esei nan por a bai tin otro gobièrnunan i awor aki nos tin un gobièrnu ku tin kasi un aña i mei i tampoko kaye por a wòrdu dechá. Danki. Danki. Parti finansiero. Awor un pregunta, ta den un aña i mei nan a drecha tur e kayenan bo menshoná ei? Òf den ultimo dieskuater aña? Anto mi ta kere bo tin bo contesta e ori. Den dieskuater aña nan a hasi tur e kobo bisi. E chipi chipi kai nei. Un par na Rincon. Un par na Republiek. Anto, pregunta, den dieskuater añanan, kuantu bia, kuantu di nan nos mester hasi un bia mas despues? Wak, nos mester kue realístiko. Den un aña i mei, dieskuater luna, ni un aña i mei, dieskuater luna, bo ta preparando pa bo por hasi el un manera ku ora bo kuminsá bo por hasi el struktural. Bo ke kompará un aña i mei, dieskuater luna, bo ke kompar'é ku dieskuater aña? Pasobra loke bo menshoná e kaina den dieskuater aña a sosodé. Den dieskuater aña a sosodé. Anto ori si, bo tin ku bo tin ku mal e maltine ori. Anto ori nifiká ku nos a hasi den un aña dieskuater luna aki nos a hasi hopi mas ku nan a hasi den un dieskuater aña. Even wel realistisch blijven. Mi pregunta ta, kuantu kaya a wòrdu drechá den e dieskuater lunanan promé ku gobièrnu a kambia? Esei bo tin ku kompará. Un pregunta hopi kardinal ku mi ke puntr'é puntr'é stret. Eli, direktor nobo di TCB ta aserka nos aki, el a bisa e mester papia di budget, budget mi sa ku budget ta subi, daar gaat het niet om, pero el a menshoná algun kos tambe ku mester hasi huntu pa atraé pa pa sorry pa hasi pa turista agradabel. Kosnan ku segun nos ta kosnan chikí. Mi sa ku bo a skucha su programa, pero kos chikí. E saliña ku ta bai airport a yena ku awa. Konsekuensiamente hopi flamingo etcetera i bo ta mira awor ku hendenan ta gewoon ta pèrta para den bòshi pa wak. E ta por ehèmpel mester traha manera un bòrdèsje ku e outo por drenta den. E tipo di kos ta esei. Ken mester yud'é yud'é òf yuda bosnan pa krea e inisiativanan? Si Bo ta diputado so. Si bo lesa e. Prome nos bai na begroting. Un di e kosnan ku nos a bisa netamente ku nos ta kere ku tarea di TCB mester bira, no lokal TCB ta ta. So TCB kiko ta ta? Merkadiá, sinta wara, spera ku mas ta bin. So honestamente ta masa turismo nos ta hasiendo, so nos ta midiendo kantidat di hende ku bin, no e balor agregá ku nan ta trese. Laat nos ta realístiko ku otro. Pero even los di esei, ta p'esei nos a bisa for di day one, TCB mester focus riba product development, product development, product management, anto product placement, ke men bende e produkto tambe. E lokual ku bo akaba menshoná ei ta un parti di un product development. Ke men bo ta mira algu ku ta tipikamente boneriano. Para mira e flamingonan. Un bordes chikito ku otro para, bo kria un produkto turístiko. Nan por para, nan por wak, anto por ta si bo hasié grandi sufisiente ku hende por buta su pida snack den banda i na na na, bende un juice, bende un ko. Netamente esei nos ke pa TCB enfoká mas riba dje. Netamente esei ta e kòmbersashon ku nos tin ku TCB tambe, kaminda ku nos ta papiando ku nos tin un sita eigenlik aki un par di dia, dia shete aki. Letterlijk nos a papia ku e direktor di TCB, mi di wak tene ki bo sa ke bo mester hasi pa nos? Hopi simpel. Hasi komo si fuera ta bo ta direktor nobo, bo ta interino einanan, hasi komo si fuera ta awor bo ta lanta TCB from scratch. Bo ta lant'ele, kiko e vishon ku bo tin ta pa e sinku aña, dies aña unda bo ke mira TCB, anto kon TCB ta bai enfoká riba product development, product management, product placement. Basá riba e ambishon ei bo ta bin e ora ku e ambishon aki tin e kosto aki. Anto nos ta bisa, ok, aki dies aña of sinku aña ei bo ke ta, nos ta kalkulá bèk unda nos ta awoki, anto kon nos ta bai kana yega einan aki sinku aña? Dikon Roma mes no wòrdu traha den un dia i anochi? Anto einanan nos a kaba reservá den e kambio di presupuesto aña pasá, desde aña también keda kuminsá pa mion i kaba kuné, nos a buta dos punto sinku mion insidental pa desaroyo ekonómiko duradero. Einan dikon? Pasobra loke bo bisina nan, mi por bai pone riba budget di TCB sèn struktural pa nan bai traha bordes. Dikon? Promé ku nan keda kla ta tereno di gobièrnu bai pidié no. Bo tin fondo pa desaroyo ekonómiko den kòmbersashon ku TCB kua prioridat tin. Ey, nos tin ku traha un produkto por ta einanan, por ta ban den Antriol pasobra bo ke krea den Antriol ku e sèn di turista ta yega den bario tambe. Ku tur rèspèt, dikon ta na playa ki so ta traha plaka di turismo? Dikon ta gana plaka di turismo? Den Antriol, den Noord Saliña, den Rincon, den Nikiboko. Ban hinka e turismo einan. Anto einan den dialogo ku e bario, ku TCB, ku gobièrnu, kiko nos por krea den e bario ku ta trese e turista einan. Anto e otro voordeel ta, nos problema si nos maneha nos turismo bon, e impakto ku nos ta sinti awoki nochi, no ta drùk! Dikon? Pasobra ta tur kos ta den playa. Un barku yega, un tin kaminda pa nan bai, tur para bai ku tur, ku tur respet, si bo tin dies stashon na Boneiru, right? Dies luga pa bus para. Un barku yega anto ora kuater, 4000 hende bafo di e barku ei, right? Imagina bo mi tin bus sufisiente, ta dies luga tin. Ta nifiká ku 400 hende na kada un e lugánan ei. E ta sinti hopi tòg? Dus, mas aktividat bo tin, mas bo plamea riba bo isla, bo tin e mesun kantidat di hende, pero e impakto ku bo ta sinti, e kambio di nos kultura i nos manera ku nos ta eksperensiá nos isla, lo tin ménos impakto riba dje. Anto, netamente loke bo menshoná ei ta e trayekto ku nos ke hiba ku ku Eli, pa nos no traha solamente ad hoc, ki mi tin hasi e aña aki, otro aña, no. Un vishon ki mi tin hasi e añanan aki, anto ku nos por pone fondonan struktural pa e parti operashonal i pone fondonan kaminda kuminsá hasi e invershonnan. Un pregunta ku Kiko, binti minuut mas kla ta ambo. Hopi biaha nos ta papia enfoká riba sèn. Un di e problemanan ku kada biaha bosnan, no bosnan so, hopi hende ta bisa ta uitvoeringskracht di aparato. Bo ta diputado enkargá, awe Ku personal, POI, korekto. personal. Si. Kiko ta e problema? Bon pregunta. Promé ku nos yega na uitvoeringskracht, pasobra e problema di uitvoeringskracht nos ta hoy dia pensa hende. Si. Pero nochi, si, un ehèmpel simpel. Si mi ta sa ku mi tin shen miyon pa invertí den karetera pa e próksimo dies aña, mi por sali fis fo'i dje woki, eh eh, dies aña largu tur aña mi tin dies miyon. E departamento úniko ta disa ta traha plan, traha plan, traha plan. Nan ta kuminsá geef nan, ey, ke mi por duna un kontrakto fo'i dje woki mi por duna un kontrakto pa un kaya ku ta keda kla aki tres aña. So mi sa ku aki tres aña mi tin e dies miyon tòg. Pero si tur aña mi tin ku wak ku tin, no tin, mi ta haña èkstra BU, mi no ta haña èkstra BU. E limos ta hula na primintí mi ta bin sí, e no ta bin, ta kon mi por plania? Anto kiko ta pasa yori? Nos ta hinkando asina tantu tempu den den aktividatnan repetetativo pa nos keda hustifiká, hustifiká. Tene ki, rumannan, gobièrnu di Boneiru tin shete toezichthouders. Nos tin mas toezichthouders ku hende ku ta yuda nos hasi trabou. Toezichthouders ku ta bin di Hulanda? CFT, Rekenkamer. BC, CFT, Rekenkamer, Eilandsraad, Rijksvertegenwoordiger, nos tin minister mes ku ta hou toezicht. Anyway, mi a konta nan ta shete nan ta rumannan. Kada un puño ku mi laga mi tin ku splika na CFT. Na Hulanda nan tin ku yama CFT spliker mi ke. No, laat mi splika esei aki. BC ta traha un presupuesto, nos tin ku manda pidi un konseho na CFT. Nan tin dos siman pa duna konseho. Nan a duna konseho, nos tin ku mand'é rat duna nan. Ora nos kaba mand'é rat, rat tin ku mand'é CFT pa CFT mand'é minister. Nan tin dos siman pa mand'é minister, minister tin kuater siman pa e kontestá. Ke men, neinan so mi tin ocho siman, ocho, dos luna. Nan por tòrda den su rat tambe? Nan por kambia e, pero nan tin nan tin ku duna un konseho na minister. Un ehèmpel simpel, nos ta stipulá presu, Raad a stipulá kambio di presupuesto. Binti binti sinku? Binti, kambio di presupuesto binti binti kuater, último ei. 20 di desèmber, CFT a manda pidi minister pa akordá shete òf ta nuebe di yanüari. Nos no por saka sèn te ora ku minister akordá. Minister a akordá. Fin di yanüari. Entretanto tin un luna entre dia ku a stipula ku a akordá. Enton ami ka kore truk di pidi ku sea moho pa kami. Ondertussen nochi mi no por vooruit. Awo e vraagstuk over uitvoeringskracht no ta nifiká solamente kapasidat humano, proseso inefisiente, inesi. Un pregunta, kuantu gemeente na Hulanda mester Haña konseho di un CFT òf un órgano asina òf haña aprobashon di minister òf di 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 un promé ku nan por geef uit geld. Niun. Pero ku ken nan ta kompará nos ku uitvoeringskracht? Ke men, nos tin ku stòp tambe di mira solamente ku òmbo en bèrdat nos, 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 sí, di mes tin efisiensia. No, pero ta kon over ku nan ambtenaar ta trata, esei mi ke bisa. Sí, di mes tin efisiensia sierto área ku nos por hasi mihó. En bèrdat tin kambio sierto kaminda ku e produkshon den e aparato ta laga di deseá. Bastard bisa mi unu. Di januari bo sa keurig ko goed di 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 e technische school. Aña pasá, korekto. Sí, tambe tin, pero tin par di kosnan ku ta fundamental den proseso ku tampoko no ta benefisiá. Si nochi nos no tin sèn sufisiente pa infra, ku tin para den un akuerdo di 22 di aprel 2010, serando, 22 di aprel 2010, ku nos ta haña sèn struktural di Hulanda pa infrastruktura. Nos no haña 14 aña largu. 14 aña largu. Bo ta primiti aña pasá ku nos ta haña dieseis mion, pero awoki bo ke bai negoshá awoki na yanüari kua kaya sí, kua kaya nò, promé ku nos por keda kla pa aña semper kuminsá. Ken e chèns ora bo sigi ken bin, aña tin sera. Promé ku mi logra poder riba begroting, promé ku mi por sa kiko. Anto fin aña nochi di bisa mi, ay no, pero yun kaya, yun kayo, ah, bu, un keda kla yun kaya. A bisa mi di sèves. Ay no, bu. Pata Hulanda duna dieseis miyon fo'i aña pasá. Si, So nan anunsi'é aña pasá, pero ki di nos ta haña e beschikking? Anto nan mester esun ku bisa bo si, pero bo por presupuest'é sin e beschikking. No, pero bo por sa ke te ora ku nos mandá besen. Ke men. Nos ta bay yama e meneer aki, no como un diputado, pero como un lider politico, con nos ta bay handle e relacion estatal. Sí, pasobra al final nos ta bin bek na mesun kos como a puntra hoy. Señornan, te mañan, cu Dios su poder. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.